Dak uroe nyoe hamba péng. Hamba manusia, meunan-meunan lah. Buka bèk panyang. Tajok keu Allah. Bèk tanyoe watèe ka habéh pulang keu Tuhan. Ureueng patah neuheun tum, patah neuheun nyang udeueng ka rajeuek panen, teuka patah neuheun dong peugah teuk. Musibah beuklam ku. Kiban? Padahai dua uroe teuk keuneuk panen Teungku ka patah teuk. Ha, abéh meudui teubiet Teungku kiban tapeugah pulang keu Tuhan. Cit pulang keu Tuhan, dah pulang keu toke, hai tueng lé. Rumoh keudè teuka tutong pulang keu Tuhan. Beuklam musibah Teungku tutong keudè. Abéh mandum Teungku meusapeue han meudeungoe cok. Kiban tapeugah mandum Teungku pulang keu Tuhan. Abéh pulang keu Tuhan. Tantang Tuhan meukat-meukat abéh buet geuh. Pulang keu Tuhan bèk meunan, tena harta jok keu Tuhan. Nyan keuh barô hamba Allah. Meunasah bèk lé lagèe nyoe. Beutari meunasah, rumoh geutanyoe cèt Jotun tapakè. Yum cèt sijuta teungoh saboh plôk, saboh tem. Cèt meulasah, lhèe gapu ranup. Bak peumeurintah hana peue preh. Hana peue preh bak peumeurintah, saban ilôn ka lôn jak hina meulasah droeneuh neujak u meuseujid lôn teumon nyan. Lôn meuseujid lôn peugöt di gampông. Lôn panitia meuseujid. Bab lôn ingat-ingat geupeugah lé gurèe-gurèe, teuh maté teuh singoh. Di uroe kiamat nyang preh nyang jeuet keu keundaraan meuseujid. Meuseujid ipreh nyoe bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat bak meuseujid, "Meuseujid lewat," iseuôt meuseujid lam padang mahsyar. "Wahai malaikat, han lôn jak ilèe. Han lôn lewat ilèe bak titi siratal mustaqim meunyoe gohlom ék ureueng-ureueng nyang seumike keu lôn lam donya." Panitia meuseujid neutanyong ho jak. Geuhôi panitia meuseujid, "Droeneuh panitia nyoe, tamong. Teungku imum ho, nyoe pat lôn, tamong. Teungku bileue tukang sampôh èk cicak ho, nyoe pat aku, tamong. Ureueng bloe cèt keu meuseujid ho, nyoe pat lôn, tamong. Ureueng bloe mik u meuseujid, ureueng bloe lampu, ék mandum, ureueng-ureueng nyang seunang keu meuseujid." Ureueng-ureueng nyang seuring iktikaf lam meuseujid, tamong lam meuseujid, barô ibeurangkat meuseujid. Likot nyan teuk meulasah. Leubeh utama, leubeh mulia meuseujid ngon meulasah. Kon hana mulia meulasah, meunyoe tabandeng meuseujid ngon meulasah. Meunyoe tabandeng meulasah ngon kantô gubernur, hayeue that meulasah. Tapi uroe nyoe ureueng imeukarat-karat kantô ipeugöt. Neu barosa kiban raya ipeugöt kantô di Meureudu, kantô bupati, ka nyan. Na geuh Meureudu nyang lam blang. Ubé raya jalan-jalan tol ipeugöt. Ubé na raya kantô bupati di Bireuen, jeuet meu'en bola i dalam. Ubé na raya kantô bupati di Aceh Teumieng, lam paya ipeugöt, jidoe paya ipeugöt kantô. Ipeugah péng Aceh cukôp jai uroe nyoe, meulasah hana lé-lé. Meuseujid hana lé-lé. Ilôn di gampông barô 28 boh, lôn peudong 30 boh barô idong tameh meuseujid. 2004 lôn jak peusapat bak ureueng gampông péng. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe tapike dubnoe hasil Aceh, hana payah lé lakèe bak ureueng gampông. Ipeugöt mantong ngon péng-péng. Meusi tapeugah hai nyoe Teungku, hasil nyang na di Aceh PT Arun, di Lhok Seumawe, siuroe mantong ipeugah nyoe uroe nyoe ka bi siuroe, atau sigoe minggu meusi takheun jeuet. Sigoe minggu hasil PT Arun ka bi keu ureueng Aceh khusus keu meuseujid ngon meulasah, lôn tuan rasa lheueh mandum. Lheueh meuseujid, lheueh meulasah, sigoe minggu hasil PT Arun. Ha, tapi uroe nyoe Teungku, dhôi PT Arun hana ru keu geutanyoe. Nyang keudua dubnoe meulasah, meuseujid. Tajak meuseujid, göt meuseujid, hana göt WC. Taeu pintoe WC ka teulheueb keudeh. Nyan-nyan göt pintoe bak tamong dalam, ék dalam, ka hék iuroh proposal han lewat. Meulasah geutanyoe ipat dalam, i keramik neu, tikhan rak keue ka hana keramik. Nyang keumeunan-meunan. Nyan-nyan mik di meulasah, mik peunulang Soeharto jameun. Teungoh ibang, teungoh, "Wuu! Wuu!" ya gak-gak pike moto ambulan ni memang. Meunyoe meunan, tanyoe teungoh neubri keuseumpatan lé Allah. Keuseumpatan nyang geubi nyan meunyoe hana tatu'oh paké, rugoe. Lôn keumeung peugah keu saboh ceurita ilée dang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe phon barô tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureuëng nan geuh Abid. Abid nyan meunyoe bahasa Arab ureuëng ahli ibadat. Tapi nyoe kon ureuëng ahli ibadat. Kiban si deungoe? Nan geuh Abid. Na muphom? Meusti meunoe Teungku ngat mangat muphom. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Meusti nan ureuëng Nurdin. Nyan Nurdin meunyoe taboh makna bahasa Arab cukup gét. Nur cahaya, din non agama. Ti meunyoe tasambong Nurdin cahaya, tapi na ureuëng teuh lam gampông tanyoe taboh nan Nurdin, kon cahaya agama, tukang cu lampu meulasah. Meusti nyoe contoh. Ilah Bang Din seumpom kée laneun teuk. Contoh, nyoe ka lheueh lôn peugah contoh. Hai, nan ureuëng laén ka lagée nyan cit kan? Meusti nan Abdullah. Abdullah nyan kon hamba Allah. Pi cit uroe nyoe hamba péng. Kan teuk na nyang teupée peurasaan. Nyoe nan ureuëng Abid. Si Abid nyan ureuëng biasa lagée geutanyoe. Nan jih Abid. Si Abid nyan na aneuëk saboh. Aneuëk ubeuet. Meukareuna jih na aneuëk kon na peurumoh. Peurumoh si Abid, peurumoh jih. Kulét itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Lagée ureuëng Papua keunan. Na teuneuk bak ureuëng Papua bak TV nyang keu lagée nyan ôk-ôk kulét itam kléng meunan. Itam kléng nyan biru dongker kulét. Ôk keuriténg meunan, ôk lagée Indomie maté kompor. Iga bokir. Tapi si Abed nyoe akai gét. Gét that akai jih. Ureuëng gét akai geusayang lé Allah. Lagée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe kon gét akai Nabi, hai. Nyang geukheun gét akai kon hanya keu manusia. Itanyoe tapike asai ka gét keu manusia, ka abéh. Oh kon, di akhirat meusti gét ngon manusia. Hana gét ngon binatang, meukarat cit. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kon keu manusia gét, ngon binatang gét. Nyang keujeuet ka sampai ikheun lé awak nyoe lam seulaweuet, ikheun lam yah talim na tom neudeungoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Binatang kleuet, teumeurumpok Nabi hana jiplueng. Meusti meurumpok rusa, Nabi geugusuk-gusuk rusa, ibadah rusa ijak u laén. Meurumpok rimueng, geugusuk-gusuk ijak u laén. Binatang kleuet hantom jiplueng. Nyoe akai geutanyoe uroe nyoe, jangankan binatang kleuet, binatang seuit jiplueng, teutabah u rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih ka lheueh iteugon kalkulator, han tagrôp keudroe teuh geupeugrôp lé gobnyan. Ka lheueh tarasa baroesa keuieng-keuieng di ék u takue. Teutaék u rumoh tanyoe, mie jigrôp bak jeundela. Tingat mie bék tagrôp, kuah Indomie lam mata tageupeuek. Nyan binatang seuit, yo, apalagi binatang kleuet. Ata trok akai geutanyoe sigoe-goe kan, meuteumé kaméng, keuna ureuëng teuilham. Oh, kaméng geutôp pintoe-pintoe pageue, geutiôb kaméng, geudrop, geucok tem saboh, tem kuéh. Pluk geuculok ulée kaméng u dalam tem. Meuplueng teuk kaméng jipok peue nyang na tam tum tam tum. Ia trét mupok, ih maju mupok. Nyang gura tai meusu su su ka laén. Beureukon su kaméng bèk, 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 nyoe kana lam tem, peng, peng, peng. Nyoe. Hana patéh cit neuculok ulèe kaméng lam tem, nyoe peng, peng, peng su. Contoh, lagèe leuek ngu. Leuek i kutru cong bak u göt. Kukutru, gup, nyan cong bak u. Ci neucok leuek neuculok lam tem kiban teuh kutru. Kukutru, geng su leuek. Ai meunyoe hana patéh nyan keu barang bukti nyang pat neuheun. Hai, nyang pat neuheun. Ci neutré toh geunteut lam ija tho sigoe, kiban su geunteut. Pruk, göt su geunteut. Neutreun di lam ie neutoh, su geunteut. Lagèe ureueng keuneuk maté. Bukai lé. Neudeungoe tagob peugah. Ilôn lalu karat-karat su hai lôn su. Laéh that-that nyang paih, beuna mantong-mantong taéh dah peugah haba. Hana teumeu piôh mi that treb ka hana piôh-piôh dakwah. Mulai phon mulod ureueng nyan sampoe nyoe keudeh malam mak meugang piôh. Paéh dah mubuet nyan. Dak meu-HP pih teungku itarek cit bak punyueng neucah hai teugogo bèk neupeugah haba tapi. Nyoe lah lôn pike keu ureueng nyoe ka keu lôn jak. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, ureueng geusayang lé Tuhan, ureueng gèt até. Ureueng seulamat bak titi siratal mustaqim ka ureueng gèt até. Sabab meunyoe até nyan lalè, hana fungsi mata. Nyan Tuhan geukalon tanyoe bak até. Meunyoe até lalè, hana yub mata. Contoh, sidroe ureueng inong nyang neueu até susah. Sidroe ureueng inong ureueng Banda Aceh geumeukawen u Krueng Juli Barat. Keubeutulan lakoe geuh ka geujak bak neuheun. Beungoh aneuk miet ka ijak bak sikula, meutelepon teuk lé adoe geuh Banda Aceh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kah Nur nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kiban?" "Kak. Kak." "Pakon?" "Ayah, Kak." "Pakon ayah?" "Ayah lam rumoh sakét." "Masya Allah, pakon?" "Beuklam, reubah geuh bak mon." "Man nyoe lam rumoh sakét?" "Nyoe." "Mak pat?" "Mak nyoe pat i sampéng bapak." "Ka jok HP bak mak siat." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Mah? Kiban kah inan?" "Sehat, Mak. Droeneuh, Mak?" "Ilôn sehat, bapak geuh sakét." "Peue sakét bapak, Mak?" "Ék darah geuh, darah tinggi, beuklam ipeuriksa lé dokto. 600 darah geuh." Bèk tinggi dah, yo. Atau putreun pun masalah dah, Mak. Ngon lôn jeuet lakèe kureueng. Ilôn dum lakèe kureueng ngon lôn ngon. Padum peureulèe droeneuh? Darah tinggi. 200, ayo 200. Nyan bèk lakèe kureueng lé. 200 darah. "Pakon, Mak, peue pajoh na pajoh si kaméng?" "Hana. Nyang na aneuk meutuwah hawa geubeuklam boh iték masén geucop ngon kicap." Lah guru. Boh iték masén ngon kicap. Hai keu contoh kajian nyan ilèe, tu dah pike laén. Niko pane geudeungoe pike nyang keu nyang keuneuk peugah. Ya kan? Geukheun lé mak idéh, "Hai mak, kawoe aneuk keunoe peue-peue bapak ka hana ka teumeueng kalon." "Alah, hai mak, meunan peugah meunan, mak." "Oh, aneuk meutuwah." "Mak, mak, hanjeuet kuwoe ilèe, mak." "Pakon?" "Ayah aneuk miet hana i rumoh, ka geujak u neuheun, ka telepon ni." "Hana HP, beuklam rhot geulang ie meusigoe ngon gobnyan rhot. HP ka heng gobnyan, karab heng geuh cit." Aneuk miet pih ijak bak sikula, meunyoe na umu mak sang lheueh-lheueh leuhô teuk geuwoe ayah aneuk miet woe sikula lôn beurangkat keunan. Buka gét aneuk beuet, gét. Dudoe ka poh 11:30, ka susah, ayah sakét. Meugeujak magun teuk. Geutagun kuah masam keu eueng. Nan tu'oh masam keu? Meunyoe nan tu'oh inoe u laôt nyan duek keudeh. Ih, Krueng Juli Barat tinggai la masam keu eueng nan tu'oh. Meunyoe kheun kamoe di Malaysia, tom yam. Nan teumpat Malaysia. Neulingkue laôt sablah nan Malaysia ju. Beudôh tagun teuk kuah masam keueung. Geucok boh limeng geuboh dalam, ka lheueh geuboh kunyét-kunyét dumpeue, geutagun teuk geucok aweuek. Keunan nyang panyang geu nyan nyang untuk teumok-teumok kuah inoe peue kheun? Aweuek u Sabang ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Hai meunyoe aweuek peue droeneuh jak peurunoe lôn teuh. Geucok teuk aweuek, ya hai, até geuteungoh susah. Geurasa kuah. Kureueng sira biôh. Geucok aweuek, kareuna bak jaroe geuna gayong ie geuboh kuah. Ban geurasa. Geucok aweuek meugeusak dalam geutiek. Geucok sira geuboh, geupeuduek gayong-gayong meugeujak sampôh teuk kompor. Teungoh geupeugleh-peugleh nyan teuingat geuh uma ka lheueh kuboh sira saat nyoe hana kurasa. Meugeuseutoe aweuek ho aweuek. Até geutusah keu ureueng chik teuingat. Meugeuseutoe aweuek meusaboh nyan ho aweuek ya Allah. Ho ka di aweuek nyan, peue rot lam beulangong. Hana mungken. Ho aweuek nyan, alah. Bak jaroe teudeungoe tamat gadôh. Abéh ban saboh nyan geuseutôt bah tacok aweuek laén geubuka geutiek bu, rot aweuek lét ku nyoe pat. Hana. Nyoe padahai aweuek nyoe pat lam geutiek, mata tang nyoe kon cukôp toe hana kalon. Nyang keujeuet pakon até susah. Até nyoe deuh ikalon barang nyang jaoh. Beujaoh deuh ikalon meunyoe até seunang. Itanyoe seumayang hai mi meutuwah, até tadong ka seunang até, hana susah. Allahu Akbar. Tapét mata dan kupluk deuh bireuen. Tugu-tugu ju deuh. Kanto-kanto Kapolsek, kanto gubernur, kanto bupati, abéh deuh mandum. A'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Tinggai u blang beuladeh ka deuh ureueng muka keurepet. Hana, ka hana takalon deh. Dih kalon lé até, nyan keujeuet tajam até ngon mata. Maka Allah hana geukalon bak mata, geukalon bak até. Bak titi siratal mustaqim na pamflet meutuléh hai mi, ubé raya meutuléh, hana beuteh enteuk lewat ngon teungoh. Peue ata meutuléh? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Arti ni buron. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. Wala banun, hana meuyuem aneuk. Illa man atallahu biqalbin salim. Keucuali uroe nyoe ureueng nyang lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang trok deungon hati nyang seujahteura. Ureueng nyang gét até nyang lewat bak titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Nabi nyoe Muhammad, dua goe geuplah até lé Allah. Geuplah dada geupeugleh ha. Watèe manyak geusigoe, watèe Isra Mi'raj sigoe. Peue geupeugleh até nyoe? Peue Nabi brok até kan menandakan bahwa até nyan payah gleh. Tanyoe tapeugah jeuet barang kapeue. Sidroe teungku nyoe lakèe meu'ah, takheun cit dak keu teungku. I teungku nyan kadang malem até hana göt. Na ureueng kadang-kadang hana malem até geuh göt. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng göt-göt até. Peue lom na ileumèe nyang malem até göt cit keuramat laju. Hana patéh ci neutéh neujak keudéh bak tumin kan. Neujak bak tu sigoe-goe, neutanyong na tu rumoh, na neudong ikeue tu neuteunak geuh. Geukhem keudroe geuh. Hana patéh neutéh lôn bujeuet. Ureueng-ureueng malem nyan meutateunak pih han beungéh geuh, hé geuh. Tapi nyang keu meukarat geutanyoe mangko teutawan tu. Ihambo di lé tron-tron. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng nyan. Itanyoe teungku ureueng gét-gét nyan meukeue takheun han beungéh. Meunyoe ureueng hana gét teungku meulikot tapeugah geujak seutôt teuh. Nyan, keu le that peumimpin jameun lagèe nyan. Umar bin Khattab meukeue-keue keu lé gob. Watèe keuneuk pidato Umar, Saidina Umar bak saboh uroe teungku bajèe agak ubeuet bacut bak geusok lé meukeutat bacut. Itanyong lé ureueng lam kawan ramé, "Umar, yoh galom gata tapeugah haba, jeuet lôn keumeuk tanyong bèk ôk." Itanyong lé ureuëng, "Silakan." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Silakan." "Lôn keumeung tanyong bajée gata peue jeuet, soe bajée tathok?" Geujaweueb Saidina Umar, "Uma, bajée lôn bulut. Nyoe bajée aneuëk lôn, lôn thok siat." Trok bak bajée itanyong. Tapi hana beungéh Umar. Na geupeugah Umar, "Enteuk neumeurumpok siat beuh. Le ceuramah lôn meurumpok. Dudoe jak u kantô ulang ma, lam kawan ramé tanyong bajée gob." Itanyoe cit tanyong awak rayeuk-rayeuk sigoe neujeuet tanyong na. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Meusi bupati. Tanyong tu, "Bupati, lakée meu'ah, moto nyan teupo?" Aneh, lheueh tatanyong, lheueh meuramah tu. Han tajeuet. Nyan ureuëng-ureuëng awai lagée nyan, ureuëng gét-gét até deungoe, meukeue takheun han beungéh. Nyan keuh ya teuka ureuëng nyan. Maka meutuléh bak titi siratal mustaqim, ureuëng nyang seulamat nyang gét até. Bék lé nan deungoe mantong. Hai. Neueu até cukôp tajam ku. Até tajam that-that. Sidroe ureuëng, ureuëng buta. Ureuëng buta tinggai di Krueng Juli Barat. Geumeukawen u Lhokseumawe. Watée beungoh teungku geubeudôh geujak u Lhokseumawe geujak mita seudeukah. Geuék moto inan di Bireuen, geuék BE geujak keudeh u Lhokseumawe. Watée seupôt geubeudôh geuwoe. Watée trok u Bireuen geuék RBT geuwoe keunoe. Keubeutulan roh RBT, RBT ureuëng barô. Ureuëng barô teungku iba, itanyong lé ureuëng barô, "Rumoh neuh pat?" Nyang ukeue-ukeue bék teuk keu ureuëng buta likot. Mui peutreun teuk lewat. "Ho, ho!" Ah, ka lewat keu ureuëng buta. "Oh, ka keuh, padum péng?" Geujok péng 10 ribée. Meusi 10 ribée, dari Bireuen keunoe 10 ribée, geujok péng 10 ribée. Geucok péng watée geusuet péng, sab geusuet péng, geucok ôn 10, ya, ôn 10, ôn 20, ôn 50, geumat péng. Di ureuëng RBT jingeuk keu beu keu geujok ôn 50, beu keu geujok ôn 50. Rupanya sab geutarek ôn 50, pike lé ureuëng RBT ka sang ôn 50, sab geupinah u yup. Sét geutarek ôn 5 ribée dua ôn, geujok péng. Allah, guru RBT. Kan? Tutu dua krek sagai bapeuen meupeuduek meunoe, geuraba ngon gaki lé ureuëng buta, sab, lewat paih geuwoe rumoh droe geuh. Meurumpok ngon peurumoh geuh. Ka meuploh thon geuwoe beutôi teungku. Hantom salah, hantom mulok rumoh gob. Nyan geuhnyan hana mata. Itanyoe mata-mata tina tapakék kacamata, meunyan jak u rumoh gob, tatamong peurumoh-peurumoh gob meuraba. Adak meudeh keu tatu'oh teungku, meusti tapeugah ilée han deuh ta-eu keu tatu'oh nyoe kon peurumoh lôn. Peurumoh lôn ubeuet, peurumoh gob han trok wa, peujeuet trok tajak wa. Itanyoe inong keu lagée nyan cit, dak meudeh keu tatu'oh teungku. Meusti tapeugah hana mata, taturi cit that. Tamat bak muka geuh taramah. Ipeurumoh lakoe geutanyoe hana misée, ban tamat, oh ma, nyoe peue? Tupée bak babah geuh. Hai, peubuet neuh keunoe teubiet keudeh. Hana, hana, tapi na keujadian nyoe. Dong. Lakoe-lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet, ipeurumoh pih peurumoh gob bak jeuet nyoe. Nyan padahai mata-mata tina dumpu anak. Tapi ureuëng buta nyoe hana salah. Nyang keu até nyoe bak até nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, boh ilée peue panyang that nan lôn keumeung peugah. Nyang lôn keumeung peugah si Abed. Si Abed akai gét, karena jih gét akai, Allah sayang keu jih. Lam sayang Allah teungku bak simalam, geupeuleumah lumpoe lé Allah meulalui malaikat. Beudôh malaikat jak peugah bak si Abed, "Abed, gata geutueng lhée boh peumintaan lé Allah." Lhée goe meudoá, tiga permintaan peue nyang talakée geubi lé Allah. Nan tu'oh tiga permintaan? Lagée bak TV keu na uroe nyan reklame nyang ijak meusipak lampu teubiet jén. Keu na ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Pingin ganteng, ngimpi, keu na ikheun meunan. Oh, nyang meunan. Ata ngat bagah tingat takoh ju keunan. Nyang keu lagée nyan. Beudôh malaikat peuleumah lumpoe bak si Abed. "Abed, gata geutueng lhée boh peumintaan lé Allah, peue nyang talakée geubi lé Allah." Lumpoe. Ibeudôh beungoh si Abed, preuk teukeujot, teuingat ipeunyoe, peukon, peukon, peunyoe, alah kadang kon. Hana yakin. Sabab pakon barô sigoe lumpo. Ureuëng nyang bagaih yakin keu lumpo nan beutôi. Ureuëng bloe buntut. Di ureuëng bloe buntut, gobnyan sigoe meulumpo ka jadeh, nyan kon meulumpo droe, geulumpo gob jadeh gobnyan. Sigeudeng bak gob na leumah lumpo saboh, peue lumpo, lumpo ma teuh. Lumpo ilét ureuëng pungo, lapan tujoh lom buka. Rupanya si Abed hana yakin. Malam keudua meulumpo lom. Kulakée kapai meusibasa geutanyoe hana pat kupeutreun. Kulakée moto meuhonda hanjeuet kuba. Kulakée rumoh beuraya, boh keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh. Ha, dah hai kulakée. Na keuseumpatan hai lakée. Rupanya nunggu. Ka 3 minggu meuhai tem teuteungeut malam. Hana teungeut. Lam hana teungeut, ingat sabe-sabe keu lumpo nyan. Hai pike mi peugoe trok peurumoh hi. Peurumoh nyang itam nyan. Peurumoh jih meunyoe lam kitab nyang geupeugah nyan fi'il madhi asfalaka. Di jaga tasrif asfalaka yu asfaliku asfalakin. Tadu ngon belakin peurumoh. Makna saja lam kitab nyang tasrif lagèe han deungoe. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai o. Hai o." Dah bah hai peurumoh kon macam-macam geutanyoe hai lakoe. Geutanyoe hai lakoe kon bervariasi. Ladôm ureueng jameun meusti teukeudi na lahé aneuk agam, geuhôi lakoe ayah tigam. Meusti inong lahé ayah sinong. Geuboh nan aneuk geuh si putéh jameun, kon na ureueng putéh nan. Lagèe Engku Yusri. Engku Yusri di Pidie kan Yusri putéh kan? Hana putéh nyang ngon lôn, sadum kamoe dua. Ayah geuh putéh. Nan. Teungku Itam jameun, Nek Bintang, Teungku Peukan nan. Teungku Peukan, peukan keu pasaran. Nyoe roh meuninggai dah baca doa, "Ila ruhi Teungku Peukan," ben peue, meunyoe hana peue yah, ben pasaran bèk teungku. Rupanya teungku, ka keuh ipeugah teuh ai bak hôi lakoe bunoe ka lôn peugah, macam-macam cara hôi lakoe. Ladôm na ureueng kheun ayah tigam, ayah sinyak. Ladôm na nyang agak jih bacut, meutuk di Krueng Juli Barat nyang 2012 baroesa na nyang hôi keu lakoe, "Bang. Bang, na jamé pat luwa." Nyan 2012 baroesa, 2014 na nyang canggih lom hôi lakoe, "Sayang. Ayang, na jamé." Akhirnya biasa sayang nyan hana trép itu, saboh aneuk miet ka keudong. Hai tanyoe cit ka meunan kan. Bukai lé. Beudôh si Abed peugoe teuk peurumoh hai o. Beudôh peurumoh teungoh malam, puta lé. Tikheun puta lé nyang na putéh igoe. Kheun si Abed, "Hai, lôn ka 3 minggu hana deungoe." Ikheun lé peurumoh hana neuéh pane deungoe. Bèk ilèe nyoe ngon taéh deungoe. Kon. Teungeut ka ngon wab taéh. Meunyoe tapeugah ngon wab taéh teungeut, meuramé teuk ureueng teungeut asai geuéh. Ureueng kaya-kaya hai mi na nyang hék geuéh han teungeut. Teumpat éh geuh spring bed, pakai AC dalam, dalam na musik macam, tapi na nyang hana teungeut malam. Geuéh hana teungeut, geubeudôh geujak-jak lam rumoh, hai geupiké geucok ondam geuwét-wét teuk. Bang geujak keudeh, geu-eu teuk ureueng tarék RBT, ateueh teutang ondam, keudroe-keudroe teungeut. Di ureueng bak neuheun na nyang ka lheueh geugrob lam babah daka, geupéh cro-cro, geuduek inan meunan, teungeut geuh. Iluweue bulut teungeut geuh, hai teuntèe. Itanyoe lam AC taéh han teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon wab taéh. Na ureueng bak geuduek teungeut, nyoe ngon wab geuéh. Nyang keujeuet malam nyoe teukeudi na ureueng teungeut, nyan bèk neupeugah-peugah, kadang ka trép ka lagèe. Rupanya daéh nyan nikmat. Nikmat ka geutanyoe, teumeung teungeut siat kana ureueng bah umai rokok sijeuem teumeung teungeut sép macam. Ladôm kamoe buleuen hana teungeut, i kamoe tukang dakwah hana teungeut malam. Geujeuet mata-mata lagèe mata jempol. Bèk hak eu mata lôn. Droeneuh cit teumita mita malèe gob sagai. Mata eu keudeh, bèk hak peurati bak mata teuh. Hai. Kheun si peurumoh si Abed ka hana neuéh pane teungeut. Hai, kheun lakoe, ka hék kuéh hana teungeut. Apakah na teungeut? Sigoe minggu meuturot-turot ata sot, lheueh kulumpo uroe nyan lhèe malam meuturot-turot sigoe minggu nyang ka u likot, ata sot kulumpo sehingga sigoe minggu hana teungeut buka. Peue ata neulumpo. Kheun si Abid, lôn kulumpo trok malaikat jak peuleumah lumpo bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Ikheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Pakon hana lakèe? Nyan keuh peue ata kulakèe." Kheun peurumoh, "Hai, nyoe lôn tanyong bak droeneuh, neujaweueb beujujur beuh. Idroeneuh keu lôn soe nyoe?" "Hai lôn keu gata peurumoh lôn." "Nyan keuh neujaweueb beujujur beuh." "Gèt. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh, sidroe ureueng inong kulét beuputéh, beulangsing mata, beusayu idong mancong, pokok jih babah beuseksi bahasa lawét nyoe. Na galak neuh?" Itanyong lé peurumoh bak lakoe. Nyan peurtanyaan peurumoh, pat jijaweueb. Kamoe si Abid. Aci neujaweueb na galak neuh. Pakon ah that lagèe ureueng tran ék. Na galak neuh. Galak aku neuh. Kheun peurumoh, kheun peurumoh si Abid. Meunyoe galak neuh pakon hana lakèe bak Allah. Mangkon si Abid, meunyoe kulakèe peurumoh laén, gata ho tajak. Alah hai lakoe bangai. Bèk neulakèe peurumoh laén, neulakèe lôn beutari bak Allah. Meunyoe tari lôn droe-droe neuseunang. Tingat sabé lé ku nyoe cit. Leupah teungeut peurumoh malam iduek meudoa teuh si Abid. Tingat nyoe lagèe. Doa teuh khusyuk datang doa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah, beutari that-that, pokok jih beumeugeudet-geudet." Hai bahasa Aceh meunyoe meugeudet-geudet nyan kan cukup hebat kan. Rupanya doa jih geutueng lé Allah, cit ata ka geubunoe geupeugah lé Allah kan. Bai beudôh beungoh ikalon teuk peurumoh cukup tari. Watèe ieu teuk peurumoh tari that-that jigusuk dada si Abid. Mantap, mantap, mantap. Ingat si Abid, nyoe seb nyoe mantong tam doa, dua boh doa teuk hana teupeulakèe lé, nyoe mantong ka boh pakai. Hai soe han seunang até peurumoh tari lé. Boh droeneuh ureueng agam nyoe, nyoe ka tabi-tabi agam kamoe, droeneuh mi neutôp punyueng siat, kamoe neupeugah haba tabi-tabi agam. Nyoe hai lôn lakèe dak neutôp punyueng siat. Hai ureueng agam hai, meusti tanyoe akan geubri lé Allah Taala peurumoh teucukup tari, beutari teutap nyoe. Meusti dup artis India, dup Kareena Kapoor. Toh, Kareena Kapoor ikôt ameunan. Meusti geubri peurumoh teudup nan tari, Tuhan. Sang adak hana kaya, teugungai tangen siuroe peuet goe, tajak blang beuladi. Nyoe, peurumoh teucukup tari, nyoe cukup jumoe bak tadéh ureueng tangen. Nyan, buka, cit bayang meunoe droeneuh, meusti kan, geubri peurumoh tari gasien. Soe göt, atau geubri lé Allah geutanyoe kaya. Moto teucukup mewah, peurumoh di sampéng teuka geuhi malém mawöt paki. Até tapeudeh beureuoh di bie. Soe göt? Göt peurumoh tari gasien nyan. Bukai droeneuh ureueng inong ka jeuet buka punyueng cit deungoe. Hai, droeneuh geubri lakoe lé Allah cukup ganteng. Lakoe neuh ganteng, ureueng cukup tari, malém akai cukup göt. Tapi gasien, soe göt meunan ngon geubri meunoe lé Allah, cukup kaya lakoe neuh. Tapi hi lagèe Mungkar Nangkir. Siuroe lhèe goe meunyoe kon teunak keunong po. Meunyoe teunak siuroe lhèe goe lagèe jeuet ubat batuk juga. Soe göt? Soe göt? Göt gasien saleh tari lom ya, ganteng ya. Meuh tanyoe meunyoe meurumpok peurumoh, tari putéh, ureueng cukup tari, akai cukup göt, saleh, oh, meunyoe nyan teungku. Nyan meuneupatéh lôn teungku, meunyoe ka lôn maté, bèk tanoh. Hai wasiet kan, hana patéh aku. Hai tugaih lôn peugah, tugaih patéh keu droeneuh. Patéh hana patéh keu droeneuh. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, si Abed watèe ieu peurumoh tadi Teungku teuingat, nyoe sang hana payah lakèe laén. Meunyoe mantong pih kawoe peugah. Rupanya karena peurumoh jih tadi meumasalah. Nyan, peue masalah Teungku? Ubena ureueng gampông mandum meusapat bak rumoh jih. Jak kalon inong si Abed. Di ureueng inong, jangankan ureueng agam, ureueng inong laén Teungku geupreh buet, Teungku geubeudôh jak dong bak peugöt, deungon sak-sak ureueng bak peugöt nyang keu lagèe nyoe, gadoh nonton inong si Abed. Mandum eu teuh si Abed, inong si Abed. Ureueng inong sabe-sabe inong geumeupeugah-peugah nyang toh lé inong si Abed. Ipak nyang tadi, "Uma tadi kata nabo, kon nyan, kon nyan, nyoe, kon." Ka lheueh ku inong si Abed awai meunyoe idong sampoe meutotang, taeu meutotang. Peue jamu ijép? Mandum-mandum peugah meunan, rupanya kon hanya ureueng inong Teungku, ureueng agam hana meuné-meuné trok keunan jak eu inong, hantom eu ureueng tari that. Rupanya hai Teungku meutuwah ka abéh ureueng trok-trok, dak basa geutanyoe kon meutrok tu bak gubernur keudéh. Haba nyan trok bak gubernur, bak raja jameun. Ban geudeungoe lé raja geukheun bak prajurit. Prajurit, ci beudôh jak kalon inong si Abed nyoe tari. Beudôh prajurit jak kalon, ban kalon iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, inong si Abed tari that. Cukôp brat tari. Kamoe nyang jak keudéh ukoran teutôp babah, ié babah nyang teubiet u luwa nyan teutôp babah, meunyoe teuhah babah, cit teuthèe lidah." Geukheun lé raja, "Meunyoe tari cit ka lakèe meukawen ngon lôn, cit." Seuôt prajurit, "Na lakoe." Masalah na lakoe lumbôi 500. Ka peugah bak inong si Abed, "Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé padum nyang ilakèe aku ba. 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam, padum nyang ilakèe lôn ba." Beudôh prajurit jak lakèe teuk inong si Abed. Droeneuh geulakèe meukawen lé raja neutem. Keu jeulamé padum nyang neulakèe, 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam. Siap geuba lé raja. Padum nyang hot droeneuh. Mulai teuk inong si Abed iteumiké. Iduek iteumiké inong si Abed. Meunyoe lôn ku meukawen ngon raja, dubnoe tari lôn lakoe ku raja, tinggai lam istana, cit ka wajar cocok. Meunyoe dubnoe tari lôn lakoe ku raja lom, cit mantap that lam istana tinggai ka paih that. Tapi meunyoe dubnoe tari lôn, ieu that lakoe droe, nyan lakoe. Tek lôn awe-awe di jinjak lé. Meunyoe meunan ka lapor ka peugah bak raja, lamaran raja lôn tueng. Beudôh lapor teuk bak raja, ka keuh geutueng lamaran, tueng lagèe tueng lamaran, meukawen deungon raja. Ka meukawen ngon raja. Watèe meukawen ngon raja Teungku, meutinggai teuk si Abed ngon aneuk. Ka keuh payah magun keulai. Ka magun-magun si Abed. Dak masa nyoe, woi neuheun magun lom ka poh 2 uroe mantong magun. Ka seunang ka trép-trép meunan ku bak saboh uroe mupép-pép teuk. Mupép-pép si Abed teungoh magun. Ikheun bak aneuk-aneuk sampai alah nyak hai. Ka eu ama kah. Yoh galom tari uroe jih. Inoe hat ka masak bubu. Ban ka tari jih uroe nyoe ka meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teuh. Adak meutateupeue uroe jih. Teumbek tameudoa. Ikheun bak aneuk. Iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma neumeudoa, beujeuet keu asèe keudéh." Teuingat si Abed nyoe cit. Na keuseumpatan meudoa dua goe teuk. Hai bunoe lhèe goe nyang ka meudoa tiga. Lét nèk geuh nyoe cit. Palak meudoa lom. Doa jih geutueng Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Amin. Rhôb jumka, rupanya biet-biet jeuet keu asèe lam istana. Beudôh raja bak buka pintoe kama, ban geukalon ka asèe lam kama. Peubuet asèe lam kama. Prajurit, peubuet asèe lam kama. Baroe. Ibeudôh prajurit teungku jigeulawa tam dum capi asèe. Di asèe nyan dibeudôh meuiwoe teuk, ho iwoe, iwoe keudéh bak thot, bak lakoe thot. Nyang keujih tanyoe asai ka hana pakèk lé, kawoe bak thot. Dum ureueng-ureueng nyang ka barokon sukses di Jakarta, woe keunoe Aceh, uroe nyoe, sabab hana pakai lé idéh, ka peugah, "Lôn tuan barokon di Aceh, lôn tinggai ramé, that-that lôn jabatan di Jakarta sebagai pulan, nyoe ka lôn woe u Aceh untuk lôn bangun Aceh." Hana pakai lé Jakarta. Meunyoe pakai, bubuet keunoe. Inong si Abed, Teungku, beudoh woe bak lakoe that. Ka jeuet keu asèe, Teungku, ikalon teuh lé si Abed. Puput asèe keunoe, iparoh. Rupanya di asèe nyan pih hana minah-minah, iglawa. Mantong hana minah, ieu lé asèe watèe si Abed meuleng-leng ie mata. Teuingat si Abed, kadang nyoe peurumoh lôn. Sabab na kumeudoa beujeuet keu asèe, uka nyoe, nyoe uma, uma, uma barokon cit hana asèe lam gampông nyoe, peubuet asèe. Uka nyoe, nyoe paki, diman paki, paki, ya Allah, paki. Teuingat, uma na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Imeudoa teuk nyang teurakhir, keu lhèe, keu lhèe, Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi, ya Allah, peurumoh lôn beulagèe that. Neubi jih beulagèe that, ya Allah, sayang that-that ku keu jih, ya Allah, neubi, ya Allah, beulagèe that. Amin, ya Allah, plak lagèe that. Itam kleng ôk keuriting, igoe bukir lom. Bèk lé nyang ka lôn peugah nyan, na teupeue makna. Tanyoe na keuseumpatan geubri lé Allah, ata that meurumpok rugoe ban. Ka na makna lhèe goe keuseumpatan geubri meudoa Tuhan, ata that meurumpok. Tanyoe udép nyoe lagèe nyan. Geutanyoe geubri lé Allah umu muda teusigoe. Manyak sigoe lé phôn, manyak sigoe, muda sigoe, tuha. Watèe tuha saban lagèe aneuk miet manyak. Yoh manyak uroe jih tabalek-balek lé abèe, yoh manyak tan taseumayang uroe jih, uroe nyoe ka tuha hana seumayang. Ata that meurumpok. Geupeugöt uroe lé Tuhan beungoh sigoe, cok uroe sigoe malam. Watèe malam saban lagèe beungoh. Hana makna udép. Tanyoe paleng kureueng udép tanyoe nyang seuring lôn peugah bak dakwah lôn, mungkin na cerita-cerita dakwah nyang seuring lôn peugah. Udép tanyoe paleng kureueng duek boh kayèe, duek boh mamplam ka göt. Neuh boh mamplam phôn jiteubiet masam. Teurayeuk lom masam lom. Ka manök dalam mantong masam. Tapi watèe ka tuha boh mamplam ka masak, ka leumiek, ka mamèh. Nyan dub nan udép ilèe ka göt. Yoh muda teuban that. Alèh nyan ka lheueh tameukawen ka plat. Aneuk ka na beujat. Watèe ka tuha taubat. Kiban tapeugah keu aneuk miet muda tanyoe tuha na tajak meuteujih. Peugah deungon peugah keu aneuk muda, keunan ladôm kan, tapi malam nyoe hana sosa bak lôn. Na nyan cit rata gampông tajak, na dukun kupeugah beu keu aneuk muda, hai tem jak sagai nyang meulasah tu, ureueng tuha pih. Cit tabeudôh tanyoe tuha mandum lam gampông tajak meulasah, ijak aneuk muda ban. Meunyoe teukeudi hana ijak, nyan keuh barô wajar takheun, aneuk muda lagèe bui. Kamoe dum tuha meulasah, kah meusaboh dan kajak. Nyan kan dasar peuleueng meunan aku, aneuk muda pih hai poh tu. Itu pun tapi muda, beutôi, beutôi, beutôi. Yuk, tapi tuha, kita yang mesti rotan tu. Inoe lé takheun, tagah nyang muda-muda, han kajak meulasah lagèe bui. Isu lé muda, awak droeneuh pih lagèe asèe. Wajar, saban nyang kajak cit. Sidroe ureueng tuha nyang meulasah. Nyang keujeuet dub nan udép tanyoe ka göt. Dub boh mamplam. Nyang bèk udép tanyoe lagèe boh limeng, nyan nyang cukup ramah udép. Di boh limeng phôn jiteubiet masam, rayeuk lom masam lom, manök dalam mantong masam, ka tuha mantong masam, ka leumiek tandram ngon ie seuuem taboh sira-sira, tadè ka jeuet keu boh asam sunti, ka meuputéh taculok lam guni mantong masam di boh limeng nyan pah. Hana ubah kai, sampai tuha kali jih hana ubah. Itanyoe meunan cit. Yoh muda tapiep ganja ka tameukawen, ka sabu-sabu, ka tuha ka na tupi bak ulèe bak jak ka meutikui pike lé ureueng ka taubat. Teumeusigong aneuk miet muda bup lam tupi, lumayan buntut lam tupi, geutai gawat udép. Bukan hana ubah. Maka inilah kesempatan malam nyoe tapergunakan untuk taperingati hari lahir Nabi. Mudah-mudahan ngon woe dakwah malam nyoe, hana meutamah le, meutamah meudua krek ka jeuet. Nyang galom barokon nyang hantom seumayang Isya nyan woe bèk tuwoe seumayang Isya. Bèk gara-gara jak deungoe dakwah seumayang Isya nyan. Nyang meunan, meunan cit ureueng-ureueng meukat, bèk hana teumiké keu muka, tapi tiga kau piôh meukat jak bak dakwah, deungoe dakwah. Meungamok ureueng meukat nyang nyan teupeugah. Beumeunan jih. Beuna seumike keu ibadat. Ya, meupeulaén na bacut. Maka hadirin yang berbahagia, kan? Nabi nyang taperingati malam nyoe Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Nabi nyang geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Lam kawan ureuëng mabök geupeulahé lé Allah. Nabi Muhammad lahé lam kawan ureuëng mabök, lam kawan ureuëng nyang biadab. Tapi Nabi Muhammad nyang peugét adab ureuëng. Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah lam kawan ureuëng nyang membunuh, tapi Nabi Muhammad nyang menyelamatkan manusia. Nabi lam kawan ureuëng paléh lahé, tapi han teupeungaroh ngon paléh. Itanyoe uroe nyoe asai ka salah aneuk nyoe ka tapeugah keu that brat pengaruh lingkungan. Ka tapeugah pengaruh lingkungan. Ék nyoe lé pengaruh lingkungan. Meusti tapeugah pengaruh lingkungan bisa pengaruh ureuëng deukun Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé gét keu Nabi Muhammad. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, nyan Nabi Teungku." Ah, lôn peugah nyang kon Nabi. Lôn peugah nyang kon manusia. Hai, eungkot surée pat lahé. Eungkot surée. Ubak bak rumoh sakét Doktor Fauziah itu. Eungkot surée. Lahé lam laôt. Laôt masén. Mulai manyak di eungkot surée, eungkot reugak, Teungku, jijép ie masén, jipajoh ie masén sampai tuha. Watée takawé, tapukat, tapeudeungoh u darat, payah bu sira geuh lé. Hana geuteupeungaroh ngon lingkungan. Ndak meudeh sigoe-goe eungkot surée ban tapajoh masén that-that, tapeugah bak eungkot surée, "Peujeuet masén that lé." Jiteupeue lé eungkot surée, pengaruh lingkungan. Meunyoe meunan kon, tanyoe peugah. Nyang beutôi kon, kon ureuëng pengaruh, kon lingkungan pengaruh ureuëng, ureuëng pengaruh lingkungan. Meusti tanyoe nyoe ureuëng gleh-gleh mandum nunggu. Nyan lingkungan gleh. Keuneuk ureuëng tinggai-tinggai bak rumoh Perumnas kan, bak perumahan, bak BTN. Nyan nyang tinggai bak BTN nyan kan meusti teukeudi dapeuet nyoe. Teuntra tinggai. Teuntra bak batalion cit gleh, peurintah gleh. Na komandan nyan maka gleh. Pula bungong binéh jalan gét, teutamong gleh. Meunyoe meunan ureuëng gleh, gleh lingkungan. Tapi meunyoe geutanyoe hana gleh, lingkungan hana gleh. Tajak nyoe lakée meuáh, bukon tapujoe, cit kon tapeugah keu jih tapujoe. Tapi cit nyoe keunyataan. Tajak bak teumpat awak Jawa nyoe, awak Jawa. Ilong sabab nyoe, kamoe tukang dakwah nyoe tukang jak nyoe, lam keubon tajak. Tajak eu musala lam keubon. Nyoe lagée nyoe deungoe nyoe gleh, keudeh nyoe kabeh meusumen mandum, ipula bungong. Beungoh tajak, ureuëng inong meulasah, geusampôh meulasah. Nyang ngon mata ulée nyoe. Beudôh aneuk-aneuk dara teungku jak pel musala, ipeugleh kulah-kulah. Item ureuëng. Bak gampông nyoe na meu, na, na. Aku engku bileue na, na kubur engku bileue, aku na, na, aku cuma na. Ha, tu. Maka rupanya teungku nyang brat meupeungaroh kon lingkungan peungaroh ureuëng. Peue cit nyang brat meupeungaroh lam udeb nyoe ureuëng chik itu. Maka geukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Tiep-tiep aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh. Jadi asai aneuk lahé mandum hana meudosa. Trok bak aneuk bajeueng. Meusti teukeudi maté aneuk bajeueng tamong syeuruga. Meusti maté manyak tamong syeuruga. Meusti teukeudi rayeuk jih, ibadat jih cukôp teuga, tamong syeuruga cit. Walaupun pada umumnya aneuk bajeueng nyoe han gét. Nyang jih sebab meunoe, nyoe takeumbali keupada dasar, meunyoe dasar hana gét, barangkaho jih tambah hana gét. Tapi meunyoe dasar gét, adak barangkaho ba gét lagée Nabi Musa. Nabi Musa gét, walaupun ipeulara lé Fir'aun, tapi teutap gét. Nyan meunan. Tapi meunyoe tanyoe peugah, aneuk bajeueng pun meunyoe jiibadat teuga keupada Allah, ibadat beutôi, jeuet dang jimu aneuk bajeueng. Meusti jih bajeueng tapi saleh, udang juga mu. Meunyoe meunan teungku uroe nyoe takheun aneuk bajeueng. Nyang beutôi kon aneuk bajeueng. Aneuk si bajeueng. Soe si bajeueng? Mangayak ai bajeueng. Nyan meunan bahasa barô beutôi tapeugah. Kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Jadi nyang bajeueng mangayak nyang na geumeukawen. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng chik nyang peungaroh aneuk. Brat nyang peungaroh bak ureuëng chik. Maka Nabi Muhammad meunan ku, Abdullah lahé lam kawan ureuëng mabök, Abdullah hantom mabök. Abdullah nyoe hantom geupajoh makanan hareuem. Maka kareuna hana pajoh makanan hareuem, geukirém lé Allah peurumoh nyang göt, Aminah. Nyang keu jeuet lahé Nabi Muhammad. Satu contoh lôn peugah. Ini meunyoe tapajoh ata haleue, tapajoh ata hareuem, meunoe nyoe fungsi jih. Ureueng pajoh hareuem ilée lôn peugah ngon. Sigoe tapajoh hareuem, ban tapajoh hareuem, meutitek lam até itam. Ban watée ka na hareuem inoe sigoe, iseutôt lé hareuem laén ngon. Hareuem meunoe ijak, meusti meunoe tapeugah nyan. Hareuem lam donya meunoe ijak. Haleue pih meunoe ngon iseutôt, iseutôt pat meurumpok ngon ni, cop isambong. Lagée ijak ié keunan. Nyan ié tabeue itunong deh, ui, treun ié lam glé deh, ui, dari gunong. Hai seutôt, iseutôt krueng, krueng tah, krueng itabeue. Di ié masén, iseutôt ié masén. Nyang keujeuet ié masén ngon ié tabeue teungku hai meusaboh. Dalam satu versi on the spot, bak TV, bak Trans 7, nak datang di Meksiko, nak lupa Meksiko? Meksiko lewat lancok keunan biu. Bèk nuwe uneun, wi nuwe. Satu versi on the spot di Meksiko teungku, seorang penyelam, sidroe ureueng tukang lop-lop lam ié jak nom-nom. Penyelam ureueng luwa nanggroe teungku, iteumé krueng lam laôt. Mungkin ureueng-ureueng nyang jieb tu nyang jieb internet, sineuk bak internet nyan ada sungai di bawah laut. Na krueng idéh yup laôt, ié tabeue. Ié masén ié wateuh, ié tabeue yup. Lalu tabeue ngon masén hai meusapat. Malah na iteumé lam laôt Meksiko teungku sikhan-khan sapeue laju. Nyoe ié tabeue, ban talingkeue blah ranoe ngon jalo, ada satu tangoh bot, sab blah ranoe ié masén. Meukhan laju meunan lam laôt. Tabeue siblah, masén siblah. Artinya, masén ngon tabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng tuha jameun, minyeuk ngon ié hana meusaboh. Minyeuk ngon ié, ié ngon ié hana meusaboh. Meunyoe meunan hareuem ngon haleue lam donya nyoe hana meusaboh. Nyang keujeuet meunyoe ka na hareuem teungku, meusambong ata hareuem. Ji hareuem seutôt, seutôt, seutôt ju hareuem. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub ka dosa keuh. Ban ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang lé? Ka hana seumayang. Ureueng teuka hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Ureueng hana rhah ié cukup brat masalah lam kubu. Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé, geudong bak saboh kubu, kuburan ramé-ramé, geudong Nabi. Teungoh geudong nyan geudeungoe lé Nabi su lam kubu, meugruk-gruk su lam kubu. Sehingga watée meugruk-gruk su lam kubu, sahabat geutanyong, "Pakon ya Rasulullah neudong?" "Hai, ureueng lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Teungoh geuazeueb, geupoh lé malaikat." Geutanyong lé sahabat, "Peue hana seumayang awak nyan?" "Kon." "Peue hana puasa awak nyan?" "Kon." "Peue cit hana gleh rhah ié?" Nyang keujeuet geutanyoe watée tabuka kitab, mandum kitab bu, watée taeu bab taharah ilée bu. Meusuci, beusuci geutanyoe barô taibadat keu Tuhan. Maka geupeugah Nabi geuwiet cabeueng keureuba, meugeuglang di bak kubu, plak geuglang, geuglang bak ulée, geuglang bak gaki, nyang keu nyan geutanyoe meuglang-glang kayée bak gaki bak kuburan. Gleng bak lawah nyoe kan? Nyan bak kayée nyang gleng bak kuburan nyan, imeudoa keu ureueng lam kubu. Nyang keujeuet hanjeuet koh kayée teujerat. Meuti kayée pula teujerat nyang hanjeuet koh. Nyang biasa na ureueng imum nyang sering nyan, lakée meu'ah. Itanyoe ban na gob iseumiyueb inan dudoe cok parang teuka leuem teuleukén manyét, keuneuk gleng kayée koh ju bak lawah bak kubu gob, cruk, cruk culok keunoe, cruk koh ka culok keudeh. Nyang hanjeuet nyan. Dosa cit. Barô jeuet koh nyan lakée idin lé bak ureueng lam kubu. Bak nyoe ka lôn koh bak lawah, beu jeuet beugeukheun, nyan barô jeuet. Kiban neuk koh dak gob. Bèk lé keu malam nyoe lakée idin koh ju hana keuneuk, ka nyan koh nyan jeuet. Bukai lé. Sidroe ureueng hana seumayang, ban hana seumayang hana rhah ié. Ureueng hana seumayang hana rhah ié, ujong ban ka hana seumayang hana puasa. Engkam sambung lé hari. Ureueng ban ka hana puasa hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah leubeh lom jeuet nyan. Koh ju idéh lam blang pulo, lewat nyoe ka deungoe muka lé. Nyoe hana seumayang ku cani boh jeuet. Nyang keujeuet nyang boh-boh jeuet taturi na seumayang. Ujong-ujong ban ka hana boh fitrah, hana boh jeuet, hana ju teungku. Hana meuratéb, hana zikir, hana baca Quran. Alèh nyan ujong-ujong sampai trok bak ayat ka kaya, hana jak u tanoh suci. U tanoh suci hana jak. Nyang guna kan meutunoe suci, meutunoe mirah udeb jak. Engkam sambung, tapi meunyoe sidroe ureueng beudôh beungoh, na lheueh meujunub, na manoe junub, ban na manoe junub, na seumayang, na seumayang, na meuratéb, na beuet Yasin, na, na, na. Nyang keujeuet meunyoe ibadat meusambung ju. Nyang keujeuet meunyoe ka tapajoh hareuem sigoe, meutiték lam até itam. Iteutôt ju lé hareuem laén, roh meupajoh laju, teungku, mangat, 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 leumak laju ata hareuem, meutiték, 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 sabe bak até itam, watée itam até, kreueh até. Watée kreueh até, teungku, jiputa lé até. Artinya até han meubalek-balek lé keu bak buet göt. Nyang keujeuet ureueng ka pajoh hareuem, teungku, han lé göt ureueng nyan, payah that göt. Contoh, geutanyoe na kipah angén di meuseujid, di meulasah. Geutanyoe atau ngon ie masén. Ataupun na sanio ipeuduek bak, meutiték geuratan. Alèh nyan dudoe han tatem beugleh, meugeuratan lom, meugeuratan, meugeuratan, meugeuratan. Watée ka meugeuratan meusén, puta lom. Ah, meunyoe meunan até nyoe lagèe nyan. Watée ka kreueh até nyoe, teungku, ka hai puta lé, rupanya kreueh lidah. Pakon kreueh lidah? Sebab até meusambung ngon lidah. Nyoe até meusambung ngon lidah, nyang keujeuet iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Beda nyoe kan? Ha, keunan ubah-ubah nyoe, Bu. Ikrarkan dengan lidah, artinya takheun ngon lidah, tatasdik ngon hati. Geutanyoe meunan baru iman, mesti takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya lam até lôn ék saksi, keubiet-keubiet hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah. Tapajoh hareuem até kreueh sapeue nyan. Hék geupeurunoe lé teungku, até takheun, han roh-roh. Nyang keunan tanda, teuneuk neumaphai-phai, pakon hanjeuet lôn hék kumaphai, hai teungku, ka lhèe buleuen hanjeuet ku. Doa manoe junub, doa Allahumma hdini hanjeuet ku. Le pajoh hareuem. Man pat pajoh, neueu droe le peunieng lôn. Bak buet nyoe na nyang hareuem nyan. Neupeuriksa, neupeuriksa bak gaji neupajoh nyoe. Droeneuh neukeureuja na gaji neucok, buet na beutôi bak neupeubuet, hana, teungku, salah hareuem cit. Ipeuduek droeneuh keu guru sikula, mengajar droeneuh, tugaih mengajar 3 jeuem, neuduek-duek lam rumoh sikula, peugah haba, le ngon peugah haba, boh-boh watèe, berarti korupsi watèe droeneuh. Geutanyoe meukat lagèe haba nyan, na WO saho, pucok-pucok, alah mata WO, nyang keu inan, ha, hareuem cit. Nyoe puta ya, ka batu. Ha, keu meulasah ya? Oh, nyoe, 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 neutiek, neutiek seudeukah. Ya, neutiek seudeukah. Ya, bèk tajam-tajam neujak, bèk tajam-tajam. Nyoe pura-pura kalau laén, nyan cong nyan bak muka keuneuk lah. Neujok, neujok. Sigom na padum goe minggu ka likot, lôn tuan peugah haba di Banda Aceh. Di lewat Lambaru kan, wét uneun keudeh dari, oh, wét wie dari noe, uneun keudeh. Nan gampông, Gampông Reuloh. Nyan ku, Gampông Reuloh nan. Tapi ureueng gak-gak, gampông sagai Reuloh. Meuteumeung seudeukah malam nyan keu meulasah, teungku, 19 juta 130 ribèe. Nyan bibi lôn punya pat nyoe, nyoe cepat cahya nuraka lôn peugah. 19 juta meunampak péng, 19 juta 130 ribèe. Masya Allah, gampông Gampông Reuloh ureueng gak that. Nyoe lé gampông gak, lé Reuloh ureueng gak mana tu. Nyang keu malam nyoe ta-eu dubna meureumpok. Dubna le tu, meureumpok péng 5 juta, ke tang dari 5 juta meureumpok. Ya, kalau target, ha, meureumpok. Ha, neutiek ju, neutiek ju. Ha, nyang hana neubak péng, talo-talo taku je. Ha, nyang ka lheueh kawen, nyang dara bèk, tatakot. Nyoe hana tu'oh na dara lôn, nyan talo patu lah pada kuot aneuk ba. Beurata, beurata. Ha, jok, jok. Neujok gula bèk 2000, ya Allah, beuteumang syeuruga. 2000, hana mungken, hana mungken. Hana mungken. 5000, hana mau. Ha. Jih tabandeng ngon harta geutanyoe, jih tameulakèe bak Allah beusesuai, beusesuai, baru geutueng doa Tuhan. Ureueng meupadé meunyoe bahasa geutanyoe, jih meusti bahasa kamoe meuranté kan, jih keu ranté, 400 kali 400 meter. Nyan meusti geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi," siranté ya ulang, beu keutrok jeuet nyan meupadé. Jadi beucocok talakèe. Ureueng meuneuheun bak Tuhan nyang meuneuheun. Lakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, beupanen, ya Allah, kali nyoe 50 juta, kumeuseudeukah, ya Allah, 5000 keu aneuk yatim." Nyan tu'oh ju malaikat kaya lima keujak. 50 juta talakèe bak Tuhan, 5000 keu aneuk yatim. Nyan nyoe jeuet geuteupeue lé malaikat. Pi cit meulakèe beucocok. Ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe meurumpok péng, ya Allah, 50 juta, nyan meulasah, ya Allah, lôn cèt, lôn puet keramik-keramik, ya Allah. 15 juta tu lé ureueng keu meulasah. Cit tu. Nyoe. Bèk 5.000 kami yatim. Nyoe meusti-meusti dibalek. Abah-abah Daka salah-salah, droe-droe ni rot tiga ngon abah Daka. Jadi beucocok jih. Ka 3 buleuen atau 6 buleuen hana ujeuen. 6 buleuen hana ujeuen. Meudoa, doa, "Ya Allah, Nabi, bri ujeuen, ya Allah, 2.000, keuneuk yatim. 2.000, ya Allah. Bri ujeuen, piôh." Ci, ya Allah, Teungku, beujitoh ujeuen, saboh pucak meuseujid, geupeugah, "Nyoe silap-silap di hanyot." Beucocok, buka lé. Nyang nyan baju. Jak ju nyang luwa. Ah, nyang papan. Hanya, nyang di luwa. Hanya, bak tukang, bak ureueng meukat ka lakèe apa? Bèk nyang meukat bak lôn dakwah keunoe hana jeuet teuka. Hai keumeulasa, kon keu lôn bèk salah. Buka lé. Teungoh lôn peugah bunoe mata dah. Hana teupeue lé. Nyan peungaroh haleue ngon hareuem, ka nyo? Ha, meunyoe meunan teupajoh hareuem kreueh até. Sidroe ureueng teungoh geubeuet, geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi. Sidroe ureueng teungoh geubeuet geupajoh hareuem. Ureueng teungoh beuet pajoh hareuem geubri bala lhèe macam. Nyan pasti geupeugah lam kitab. Pasti meurumpok lhèe macam, salah saboh di antara nyan, nyan pasti. Nyang peurtama, geupeumaté watèe muda. Nyang geupeugah lam hadis Nabi. Ureueng pajoh hareuem meunyoe teungoh beuet, maté muda. Nyang keudua, meunyoe teukeudi han maté watèe muda, gobnyan geupeuudép sajan ureueng bangai lé Allah. Udép sajan ureueng bangai, nyan beujeuet hék. Meusti teukeudi lam gampông jeuet keu geuchik. Tapi masyarakat bangai mandum. Watèe tapeugah hai deungoe haba geutanyoe, haba jih hai tadeungoe. Haba beutôi hai deungoe, haba salah hai deungoe, hai deungoe. Meususah tu udép. Nyan meunan, nyang geupeuudép sajan ureueng bangai meunyoe gara-gara tapajoh hareuem. Nyang keulhèe, bala nyang keulhèe meunyoe tapajoh hareuem, geutanyoe geupeugöt lé Allah keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk. Meusti tapeugah nyoe jeuet keu teungku, kareuna pajoh hareuem nyan jeuet keu peumbantu peujabat. Tinggai bak kantô nyan, tukang teumpo-teumpo brôh bak kantô. Tabeuet glah 15, ka abéh glah tabeuet. Tapi bak kantô tukang rah glah. Iboh atô lé kau. Tunggu, tunggu. Cok jih apa? Jih bak keunoe tunggu. Nyoe tunggu, tunggu, tunggu. Ah, jih, jih. Ah, silop nyan pinah tunggu. Trok bak silop pih pinah bak dia. Padahai tanyoe na ileumèe, tapi jeuet peumbantu gob. Nyan gara-gara pajoh hareuem maté beuet. Nyan hadis Nabi, nyang maté negara. Nyan. Tapi meunyoe tapajoh ata haleue, Allah geubri hikmah luar biasa. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, lam kitab tasawuf, cit Teungku Lop dalam Sirus Salikin meurumpok. Sidroe ureueng geupajoh 40 uroe, 40 uroe pajoh ata haleue Teungku, nyan hana roh syubhat. Na doa syubhat? Syubhat nyan meusti contoh meunoe nyang ata syubhat Teungku. Tanyoe lam gampông nyoe keu na tapeulara manok. Tanyoe tapeulara manok, ureueng sampéng rumoh geupeulara manok. Manok ureueng sampéng rumoh teungoh ikatét-katét, kakatét, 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 kakatét. Manok ka ikatét, katét laju boh. I manok tanyoe pih katét. Tapeudöh beungoh, geupeudöh sidroe ureueng inong beungoh, geusampôh duek brôh bak leuen. Teungoh geusampôh-sampôh, geukalon boh manok lam bak bungong. Boh manok barô mantong. Geucok boh manok nyan, nyan teupo. Taneuk peugah ata geutanyoe, manok gob pih na ikatét, manok gob pih jak bak tanyoe. Itanyoe manok tanyoe pih lheueh. Ya kan? Nyoe soe po boh manok nyoe ka hana jeulaih. Meunyoe tingkat ulama nyoe hana pajoh. Nyoe ulama, nyan ulama sufi nyoe hana pajoh. Nyoe geukira syubhat. Hana meuteuntèe po. Ha kan? Meusti teukeudi tapajoh tanyoe kan, meusti teukeudi jeupeue lé po, han beungèh, meusti kan. Nyan syubhat cit nyang mantong. Kecuali tapeugah, hai kadang boh manok droen neupidin, lôn pidin, nyan baru ada. Nyan keuh nyoe syubhat keuh. Teuma tanyoe nyoe pane na Teungku. Itanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumé boh manok lam lampôh tanyoe. Allah, boh iték ubeuet ka iték, pane boh iték ubeuet cit boh manok. Akai tanyoe cit tapajoh dagoe macam. Ka boh iték ubeuet, boh iték agam. Boh iték agam itu boh. Nyan keuh bubèk pajoh trok bak ayat tingkat nyan. 40 uroe tapajoh ata haleue, Allah geubri ileumèe hikmah geutanyoe. Na tu'oh ileumèe hikmah, ileumèe nyang hana lam kitab. Agèk-agèk ileumèe laduni na, na deungoe. Ileumèe nyang geuteupeue hinoe geuduek, geuteupeue keudeh keujadian bulan. Contoh lagèe-lagèe ileumèe Teungku Chik Tanoh Abèe jameun. Teungku Chik Tanoh Abèe lewat Teulimueng keunan wét uneun keudeh lewat Simpang Janto tawét uneun. Nyan na Tanoh Abèe. Nyan Abu Chik Tanoh Abèe nyang ka meuninggai jameun. Watèe ibom lé Beulanda, miti aneuk bom. Geujak geudrop aneuk bom ngon jaroe, pluek geudrop. Geusambot aneuk bom. Geucok geujok bak Beulanda, geuhôi Beulanda, nyan dah, bunoe jak. Nyoe pat takah, cok pulang. Imat lé Beulanda, meutot-tot Beulanda. Puwoe keu indatu keuh. Sampoe uroe nyoe icok ipuwoe Teungku jikeubah lam museum Beulanda. Mantong uroe nyoe ata geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abèe. Aneuk bom geusambot. Intinya boh mamplam dan geusambot ateueh ulèe di gro. Nyang keu model nyan, Teungku Chik Tanoh Abèe ipeugah lé gob Beulanda ka itamong gèt-gèt, hana peue Abu, Beulanda ka itamong ka trok Teulimueng, oh, teunang-teunang. Padahai geutreun geucok peudeueng geucang bak leubue, crah, cru, crah, cru, geureubak-geureubuk maté Beulanda. Teungku Chik Tanoh Abèe trok bak Quran geutuléh ngon jaroe tu. Geutacai kitab geutuléh Teungku ngon jaroe geutuléh. Teungku lé ka lé lôn kalon. Ci neujak bak kubu, na kubu inan langtong ipeugöt lagèe rumoh, inan dum kitab-kitab, meuribèe kitab ata geutuléh ngon jaroe. Beulanda meuasék-asék ulèe, Jeupang pernah ijak, Teungku ya eu. Tulésan Teungku Chik Tanoh Abèe rapi dan halus, cukup göt, kaligrafi cukup göt, Teungku. Jameun gohlom na komputer, gohlom na laptop dan sebagainya. Sampai kaligrafi nyan icok ipuwoe Beulanda. Ipuwoe Beulanda lé Beulanda, ata geutuléh basa Arab tu. Beulanda hawa tulésan. Nyan dum hayeue Teungku Chik Tanoh Abèe. Meusi teukeudi ka itamong musoh geujak geupeugah bak keumuto, geupeugah bak unoe nyang keu nyan, geupeugah bak keumuto, keumuto, gata hamba Allah, gata makhluk Allah, kamoe hamba Allah, musoh Allah ka itamong ka trok u Teulimueng. Hana pat laén kamoe lakèe bantu nyang peurtama bak Allah, teuma kamoe ban lakèe bantu bak gata. Musoh Tuhan ka itamong. Ibeudôh keumuto ramé-ramé, ilét Beulanda. Tum, tum, jikeumuto, jikeutok Beulanda. Keupeue meriam ma beugai dua ni teumbak keumuto. Nyan ban keuramat ureueng awai. Ci beudôh tanyoe uroe nyoe, jak teumbak keumuto, keumuto. Musoh Tuhan ka itamong, ikheun lé keumuto geutat trép ka kupreh droe, leupah dah. Itu ilmu hikmah. Maka meunyoe tapajoh haleue, geukirém nyang gèt lé Allah. Hai, keu contoh nyang laén. Kisah Ibnu Hajar na lôn peugah ka. Hai nyoe, malam nyoe hana that lé lôn peugah keu ceurita lahé Nabi. Tapi nyang meusambong keudeh deh, cit deungoe. Ibnu Hajar Teungku sidroe ureueng taat keu Allah, taat that-that. Kareuna taat geuh nyan Teungku watèe deuk geuh han geupajoh ata hareuem. Han geupajoh sagai ata hareuem. Rupanya bak saboh uroe deuk that-that ka han geutheun lé. Geucok aneuk batèe, geupasoe lam ija, geubungkôh, geucuet, geubak pruet, geugantung. Nak gadôh deuk. Jadi Ibnu kon aneuk makna jih kan? Hai Ibnu kon aneuk. Hajar kon batèe. Nyang keujeuet mungken geuboh nan Ibnu Hajar kareuna gantung aneuk batèe bak pruet. Rupanya Teungku kareuna bak deuk that-that bak siuroe han geutheun lé, meugeutreun teuh bak binéh krueng. Watèe geutreun bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Geurah muka, geurah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku meulah meuhanyöt teuh boh geulima teuh boh. Geu-eu lé Ibnu Hajar, "Oh, mat paih that-that cukôp deuk teuh geucok boh geulima pajoh yue." Oh, lheueh geupajoh boh geulima meutingat geuteuk nyan nangka. Boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak teuntèe na po, meunyoe na po hana talakèe idin, sama deungon cue ata gob. Meunyoe pajoh ata cue, pajoh ata hareuem, pajoh ata hareuem, di akhirat geucok api nuraka geusak lam pruet lé Allah. Meuiluwa geupeuduek hana teuhôi jak pulang lam pruet. Meunyoe meunan umat paki teuma bubèk geusak api nuraka kiban jalan. Meunyoe meunan payah paseutôt bak ingat u teumang po. Geubeudôh Ibnu Hajar meugeujak bak binéh krueng, geujak, geuék u tunong tadi. Bak krueng ka dari tunong, treun keunoe baru. Geuseutôt bak binéh krueng, pat na bak geulima, pat na, ka susah até, geutingat sabé-sabé keu nuraka, paki ya Allah, paki ya Allah, beu keu meurumpok bak geulima. Meuteumeung teuh bak geulima sibak, cabeueng ateueh krueng meunan. Tingat Ibnu Hajar nyang keu bak geulima nyoe kan. Geubeudôh geujak ju keunan bak lampôh nyan, sidroe ureueng teungoh geukeureuja. Teungoh geukeureuja-keureuja. Geujak ju Ibnu Hajar keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na?" Kheun ureuëng nyan. Beutôi lé meunan ajar meunoe, Teungku. Lôn tuan jak keunoe, lôn tuan meunoe, Teungku, ka musibah macam. Iban musibah. Lôn tuan Teungku meunoe bak deuk that-that ka padum uroe hana eu makanan bak dang-dang bak binéh krueng teungoh rhah muka, nyan boh lima saboh ka lôn tuan cok lôn tuan pajoh. Dudoe tingat lôn nyan na bak, meunyoe na bak teuntée na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem, meunyoe tapajoh ata hareuem singoh di akhirat, siap-siap apui nuraka geusak lam pruet. Nyang keu maka lheueh teuteuet bak, ka lôn teumeung bak, insya Allah nyang keu ka meulakée idin bak droeneuh Teungku. Ya, neupeuidin keudeh Teungku boh lima nyang ka lôn pajoh nyan. Usul lé ureuëng nyan, hana upeuidin. Hai meusaboh Teungku, adam saboh hana upeuidin. Teungku peuidin keudeh saboh, hana upeuidin. Meunyoe hana Teungku peuidin, lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana neupeubloe Teungku, neubi lôn keureuja bak droeneuh lampôh nyan lôn keureuja, keureuja lôn peugleh peue nyang mungken inoe. Meunyoe han sép siuroe dua uroe, han sép dua uroe sigoe minggu, pokok jih asai glah yum boh lima dah hana neubi gaji jeuet. Ka glah yum boh lima nyan lôn lakée idin. Hana peureulée keu ureuëng keureuja. Kapan lôn geulakée lé Teungku peuidin keudeh saboh, hana upeuidin. Meunyoe hana Teungku peuidin meukarat lôn singoh di akhirat pakri, meukarat, meukarat keudeh. Uma Teungku peuidin Teungku, hana kupeuidin. Hai geupike lé keudeh pakon Teungku hana geupeuidin, hana neupeuidin. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kon ata lôn kupeuidin." Alé tu. Tapi kan uroe kon ata nyan. Maka tadong kon, pakon hana peugah. Hana kena nyang tu. Alé. Cukup teupat ureuëng. Keuneuk meuajar apa pulsa-pulsa kok hana jeulaih masalah. Meunyoe kon ata droeneuh seupôt cit. Geujaweueb lé ureuëng nyan, adak basa tanyoe, ata ureuëng krueng juli timu. Ilôn lôn keureuja sagai bak lampôh nyan. Oh, meunyoe meunan Teungku ba lôn siat keudeh. Gét. Ilôn peubunoe woe ka seupôt. Beudôh cok ba dak di rumoh nyan. Troh keunan geuthok-thok pintoe lé Ibnu Hajar. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh ka pintoe. "Waalaikumsalam." Langkah dalam. Nggih. Ureuëng po rumoh nyan akai geugét bacut. Geukheun bak ureuëng nyan, "Pane?" Dari nyan, bèk lé siat. Jak cok ie, Teungku jieb ie, gét geukheun. Beudôh jieb tu ie. Nyoe hana tapeulaku meunan, tapi teungoh meuteumé jih. Sabab jih dakwah hana pusi nah. Dak meunan pusi piôh, pajoh-pajoh bu nyan dakwah lom. Pih galak ureuëng peubuet meunan. Buka. Geukheun lé ureuëng po rumoh peue na pakat. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunoe Teungku, lôn tuan bunoe beungoh. Bak deuk that-that ka padum uroe hana pajoh makanan ka keuh. Bak dang-dang bak binéh krueng lôn teumeung boh geulima nyan ka lôn tuan pajoh dudoe tingat lôn ata nyan hareuem. Ha, keu lheueh teutat bak lôn pike geuh nyan po, rupanya kon po nyang keu lôn jak bak droeneuh, peugah ata droeneuh, Teungku peuidin keudeh boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng po nyan, hana upeuidin. Hana kalon. Hai meusaboh Teungku, hana upeuidin, dan meusaboh hana upeuidin. Meunyoe hana Teungku peuidin, neubi lôn bayeue padum péng. Hana kupeubloe. Ibnu Hajar ka ragu, nyoe sang ka, nyoe ka kon po ilôn, nyoe keuneuk peungeut droe. Bèk ilée Teungku, nyoe ata droeneuh bak geulima nyan, boh geulima nyan, nyoe, oh nyoe lagèe. Apa jeuet saban ngon ureuëng phon bunoe bak geuseuôt. Hai Teungku, meunyoe hana neupeuidin dan hana neupeubloe, neubi lôn keureuja inoe bak droeneuh, neuyue peue nyang neuyue, neuyue guna. Hana neujok gaji tan keudeh, peue siuroe dua uroe, peue sibuleuen dua buleuen, pokok jih beuglah yum boh geulima. Geuseuôt lé ureuëng nyan, hana peureulée keu ureuëng. Nyan nyang kalon. Geutanyong lé Ibnu Hajar, teuingat geubunoe keu ureuëng phon, payah tanyong juba dasar. "Hai Teungku, hana jalan neupeuidin keu lôn saboh?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Barô lôn peuidin keu gata, gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Nyan nyang ka. Teuingat Ibnu Hajar, hai meukawen. Rencana cit brat that. Tapi jeulamé hana jimita. Meuboh geulima geuyue bayeue hana pai. Hai Teungku, meunyoe ku meukawen, memang rencana Teungku, tapi hana ngon ba jeulamé Teungku. Nyan boh geulima droeneuh meunyoe neuyue bayeue, dang lôn jak mita péng, jak hana péng kontan. Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka pajoh nyan." Ka geulet nèk geulong. Nyoe sang han glah. Geupike di Ibnu Hajar, meunyoe han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, meukarat lam neuraka teungoh tinggai. Meunyoe meunan ka keuh geuseuôt lé Ibnu Hajar, buka keu jeuet Teungku. Jeuet, jeuet. Geutôi lé ureuëng po bak Panglima. Tapi aneuëk lôn nyang lôn keumeung peukawen ngon gata, nyang peurtama lôn peugah bak gata, mata jih buta bandua blah. Nyan nyoe phon kon ka meuramah. Nyang keudua bisu, yeh nyoe tamah laju-laju lagoe. Nyang keulhée klo, uban teurbang, buta bisu klo. Nyang keupeuet jaroe jih lumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh, teuduek Ibnu Hajar, manyét lagoe. Ka jadeh, udeb teukon ka taéh ngon manyét. Keuneuk peugah han geutem, ka lheueh keuneuk. Iban jeuet. Jeuet nunggu. Ka geujeuet. Peunikah jeuet. Watée peunikah hana peuduek dara barô inan, hana eu dara barô. Nyang keujeuet na nyan jameun bak tanyoe hana eu dara barô peukawen. Saban meunoe. Di Aceh jameun ureuëng tuha-tuha ayah geutanyoe jameun geupeukawen ureuëng hana eu dara barô. Sebab pakon? Ureuëng awai tueng ata ureuëng chik bi. Jameun keuseumpatan ureuëng chik peugah haba i rumoh meunoe. Geuleuh geuduek lé pajoh bu kan. Mugreb pajoh bu duek beusama nyan. Peuduek kanot, peuduek beulangong, teungku inan meutulak-tulak aweuek aja. Jadi pajoh bu jameun di rumoh meusigoe. Kon lagée lawét nyoe teungku, soe nyang woe pajoh bu, pajoh ju bu tôb lé, sabab tanyoe na yong ma kan. Jameun hana yong ma ngon yong yah, inan ju duek sapat. Nyang keujeuet meusigoe pajoh bu jameun. Óh lheueh pajoh bu nyan keuseumpatan ureuëng chik peugah haba ngon aneuëk jameun. Jadi na keuseumpatan untuk peugah haba. Ureuëng nyoe hana teumeung duek lé ngon aneuëk, hana teumeung peugah haba lé. Sebab jih woe pajoh bu beurangkat, idéh woe pajoh bu beurangkat. Jameun kan lheueh pajoh bu duek mandum, beudôh mai pinah beulangong, pinah kanot, nyan keuduek siat peugah haba. Ureuëng jameun meunoe keuduek, geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, lôn ka tuha nyoe, ma keuh ka tuha, ureuëng laén ai sampéng-sampéng nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe teuma awaknyan kali tingku-tingku cucoe. Teuma kamoe hawa cit meu-eu gob tingku cucoe." Nyan keuh aneuëk, lôn peugah ngon bak gata, ilôn na ngon kudi jih. Watée kujak-jak u laôt jameun saboh bot. Jih brat that ibantu lôn. Ibi modal keu lôn ibantu, malah nyawöng kupeureunah ipeuseulamat lé jih. Mah na peue kupeugah nyan bak kah. Nyang keuneuk peugah uroe nyoe kah ka rayeuk, jih na aneuëk ih ka rayeuk cit. Ka tamat beuet-beuet tadi, ka lheueh ibeuet treb ka ibeuet. Na ibeuet ka meusiplôh thon sinong nyan. Nyan keuh reuncana gata nyan lôn peukawen ngon sinong nyan, aneuëk ngon peudeh di-di. Bak gata kiban nyan, ureuëng tuha tanyoe jameun geuseuôt nyan, bapak-bapak tanyoe jameun geuseuôt bak ayah geuh, "Ayah, meunyoe jeuet bak droeneuh, jeuet bak mak, ka jeuet bak lôn. Meunyoe gét bak droeneuh ayah, gét bak mak, ka gét bak lôn ayah." Nyan keuh meunan. Jadi peunikah teuh, peunikah jameun hana eu dara barô. Sebab dara barô duek sabe-sabe inong geudeh, tôb muka-muka ngon ideh, lam kama ideh. Meunikah linto ni luwa. Ilinto hana teuma, ineuk keureuléng ateueh dara barô, hai jeuet malée. Ureuëng tuha dum kalon, ka sah, sah, alhamdulillah. Kan dara barô hana taeu lom. Pajan barô eu dara barô jameun, ateueh peulamin. Peuduek ateueh peulamin, di ateueh peulamin pih tanyoe hana jeuet meu-eu ateueh dara barô, dara barô pih hana jeuet eu ateueh linto, nyan duek malée ureuëng awai. Duek ateueh peulamin di linto keudeh uneun keu dara barô. Meungiréng duek ateueh peulamin malée, hana si lagée lawét nyoe meuwawa ateueh peulamin. Di tanyoe uroe nyoe bak kira lagée nyan meudup nyang golom meunikah meuwawa, peue lom nyang ka lheueh meukawen kan. Ci neueu uroe nyoe contoh, uroe nyoe meunikah, uroe nyoe duek ateueh peulamin, poto jih bak jalan nyang ka teudong nyang ka meuwawa jih, pajan han ipoto. Poto pih keu pre-wedding. Jih ka meuwawa ka teuéh, meunan ka meuwawa. Nyan meunikah golom ka lheueh meuwawa. Ureuëng jameun hana, poto peulamin hana duek meunan. Beudôh ureuëng tuha jak peusijuek lé, peusijuek lé dara barô pih keudeh keu meunan. Geujak lé ureuëng tuha geupeucok lé dara barô keu, keunoe lom beurapat cit keunoe. Nyan, cit deh bak ureuëng tuha-tuha nyoe taleueng peugah. Nyan ban ureuëng awai. Pajan taeu dara barô, teuka habéh itreun ureuëng mandum. Di rumoh jameun keu rumoh manyang, habéh itreun ureuëng peusijuek-peusijuek. Inan na cit tinggai, tinggai aneuk miet meudua droe tukang mak sijuek pot di sampéng. Nyan keuh meunyoe reuncana keuneuk eu dara barô nyang keu ateueh peulamin ku di linto pura-pura beuet bacut. Beutôi sakét beutôi. I dara barô igeusé ju keudeh. Ka keurung ngon teuma galan nyan. Meunyoe tuwoe tarek jaroe teungku ateueh bangku nyang keu bak jaroe teuma. Mantong eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang dara barô. Man ban ta eu dara, jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé panton ko. Nyan dara barô BB barang. Hai BB, BlackBerry ke? Nyang keujeuet nyang ban ureueng awai. Uroe nyoe teungku ék até, ék até lagèe lôn peugah meunoe ayah peugah bi dara barô keu aneuk lagèe ék até. Até lé. Maka ureueng jameun walaupun hana kalon-kalon sampai aneuk cucoe hana paké-paké. Hana paké, hana karu, meupantoe kuakat lheueh geujak geumeunikah sigoe sampai maté hana gisa lé. Uroe nyoe sigoe minggu lheueh meukawen ka gisa lom ka kuakat ka meucre lé. Dum meupaké. Uroe nyoe artis ideh i Arab meukawen. Meunikah keudeh u Arab, tewoe gampông, meucre. Ata kan geubi lé ureueng chik. Uroe nyoe hase lé nyan ko. Beudôh sidroe ayah uroe nyoe kheun bak aneuk. Nyak ci duek lé that, bapak keuneuk peugah haba ngon gata. Nyoe peugah, Pak. Lôn peugah bak gata aneuk, nyang peurtama lôn ka tuha. Itu ju aneuk. Droen cit ka tuha apa, bèk neupeumuda-muda droeneuh. Ma keuh kuhambo geundeuk. Ka deungoe ta lôn peugah. Kan bèk neupeumuda-muda droeneuh. Ka deungoe. Lôn ka tuha, ma keuh ka tuha. I kamoe aneuk, hai, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe limong boh sapo. Ma reuncana uroe nyoe aneuk, gata hai aneuk meutuwah, lôn peunikah, lôn peukawen. Ngon soe, Pak? Aneuk Teungku Pulan. I Blang Bladeh, 8 thon ibeuet sinong nyan. Na kalon nyan dak peu-eu ka neupeu-eu jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuhah bak ulèe, rok-rok panyang sabe dak iseumayang hana tinggai. Watèe ku-eu bak-bak meurunoe na sinong nyan, bak-bak Samadiyah sabe na jih. Lôn galak ku jih, ka meukawen aneuk ngon jih. Isoe ju lé aneuk, meunyoe tadi neumeukawen keudroe neuh keudeh, Pak. Geuseuôt lé bapak, ikèe dak meukan ka rumoh keuh ka kuhambo bukèe. Nyang keujeuet hana télé uroe nyoe. Rupanya kan ureueng awai hana eu dara barô. Ibnu Hajar nyang keu lagèe nyan hana eu dara barô. Lam hana eu dara barô lheueh meunikah beudôh tamong lam kama. Teuma jameun keu gohlom na listrik. Mantong panyöt, meunyoe jameun ureueng jih di Aceh boh lawah geuteun, na teuingat, hmm? Boh lawah nyan boh lawah. Tahu buah lawah, dek? Buah di luwa nyang di kuburan nyang hana kateupeue bak jrat kajak. Jameun boh lawah nyang geuteun keu panyöt. Keujeuet boh lawah nyan uroe nyoe na lawah, uroe nyoe boh lawah deungoe i gob ka ipeugöt keu seumacam pertanian nyoe, ka ipula nyoe boh lawah. Boh lawah meuhayu ipeugöt keu minyeuk kapai teubang. Bak tanyoe gohlom eu mantong meulihat bak peugeueng bak jrat. Alèh nyan jameun dudoe, dudoe lheueh boh lawah iteubiet keu panyöt pliek. Nyang panyöt pliek na teuingat nyoe. Ha, keupeue geuboh nan panyöt pliek? Karena tugaih jih peupeungoh gob ék droe meulipiek. Tapi panyöt pliek kan hu meunan nyan teuta-eu bayu keulileng jih ék yo subhanal malikil ma'bud. Nyan mantong panyöt nyan jameun. Ka keuh beudôh Ibnu Hajar tamong lam kama, teungku teuingat Ibnu Hajar nyoe sang dara barô geupeugah lé ayah mata buta ban dua blah. Bisu kle, jaroe lumpoh gaki lumpoh, teubayang ju Ibnu Hajar. Nyoe ureueng peutamong dara barô sang peuet droe nunggu gulam dara barô meunan. Ngon tandu peutamong. Hai meunyoe nyan dara barô. Rupanya nasihat nyan su teuhah pintoe. Nyan nyoe ka tamong mé. Raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi, ka tamong mé. Ka jeuet mita Yasin sang. Tahem peubuet ma Meulayu. Baca Yasin keudroe teuh. Malam pertama apa yang baca Yasin? Tiep-tiep ka. Man rabbuka wa man nabiyuka, laén pun dan. Rupanya nasihat, rupanya ureueng tamong ureueng inong meubalot ngon ija panyang geugunci pintoe. Padahai geugunci pintoe ka geutamong dalam, meugeubuka ija tu bulée. Upah tari sinong nyan. Tari that-that, lagak that-that sinong nyan. Cukup tari, cukup kulét putéh, cukup mulus. Meugeukrib Ibnu Hajar rab beureutoh kama. Au! Au! Teubiet, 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 teubiet! Salah kama, salah kama! Geuseuôt. Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Lôn dara barô droeneuh." "Kon, teubiet!" Dara barô lôn, geupeugah lé ayah, mata buta ban 12, bisu keu jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that-that, teubiet! Neueu meunoe aja. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Geutanyoe nyang lumpoh ka matulak angén dan lahat. Meunyoe nyang tari pane keurak jeuneula dalam tahu, purak pintoe dak buka hari. Teubiet! Udah ureueng inong nyang teubiet tu, meukaru tu. Lam karu teubiet Ibnu Hajar nyang meurumpok ayah tuan. "Ayah, soe ureueng inong nyoe beuhe that tamong lam kama lôn?" Geujaweueb lé ayah tuan, "Dara barô gata aneuk." "Ayah sulet droeneuh. Ka lheueh neupeugah bak lôn ayah, dara barô lôn mata buta ban 12. Bisu keu jaroe lumpoh, gaki lumpoh, nyan pun tari that-that leungkap that lagoe, kon ayah?" "Alah aneuk meutuwah, hana habéh lôn peugah bak gata." Ureueng jameun teupeugah haba meukhan-khan dah tabung makna kiamat dunia. Hana beutôi. Ureueng tuha jameun geutham aneuk miet han geubi duek yub reunyeun. Na tom deungoe? Hai aneuk duek aneuk miet bèk duek yub reunyeun, meurapuk ulèe. Bèk lé nyoe nyang meurapuk ulèe. Jameun rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang trok tujoh neuk, sikureueng neuk aneuk reunyeun. Ureueng inong jameun hana geusok ileumèe lé jih. Watèe geuék reunyeun meusilak ija krong, aneuk miet iyup moh mé. Roh ieu watèe. Dajeue aneuk miet. Lam na geusok rok, lam na geusok rok dalam, lam na luweue kolor, geusigoe-goe mon hana kolor. Paléh aneuk miet ukeue. Geupeugah bak aneuk miet, "Hai, hai, bèk-bèk yub reunyeun, meurapuk ulèe." Aneuk miet éh bak leuen, geupeugah bèk éh bak leuen, éh ukeue cicém maté ma. Aneuk miet cukôp yo keu maté ma. Oh, jumlah seudeukah, lôn keu yue treun. Hanya lagèe lôn peugah, udah peugah pengumuman, malèe dah mantong. Aku bèk dah peugah aju. Boleh meurumpok uroe ngon panitia ni. Malèe tu. 700 ribèe meurumpok pèng. 700, 1500. 500, saboh pèng 500. Hana, hana, meukeue, kriet. Kèe tang, jak lé ukeue nyoe. Hai keu meulasah dulu, hai keu lôn, ho. Bukai lé. Ilôn lôn jak keunoe, hana lôn peugi keu seudeukah nyoe. Bèk na lé seumiké nyan teupeu keu seumiké keu seudeukah, ya, ukeue, hana, hana. I kamoe tukang dakwah hana meumiké, hana mubacut, hana mupike keu seudeukah. Sabab peue dak pike tanyoe nyang urusan panitia, pike panitia, peue tanyoe urusan pike. Bukai lé. Peserta kajak ya, pike keu seudeukah. Urusan panitia pike. Neudeungoe tagoe peugah. Hai. Ureueng tuha jameun aneuk nyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Oh nyoe. Meusi golom trok ajai, dikui lingkeue lé cicém. Saboh batalion ilingkeue lé cicém, maté cicém golom maté ma teuh. Meunyoe golom trok ajai, masa ilingkeue lé cicém maté, meulingkeue lé kapai teubang han maté. Tapi rupanya haba ureueng tuha jameun payah taboh makna sampai kiamat. Geukheun lé ureueng tuha jameun bèk éh bak leuen, karena leuen jameun nyang lagèe nyoe kuto. Tanoh, iéh aneuk miet bak leuen jibalek-balek, kuto bajèe, maté ma bak geuteumeurak. Jameun hana meusén cuci. Jadi geupeugah teuh bèk éh, éh bak leuen, hai, lingkeue lé cicém maté ma. Wah, ni cukôp ya maté ma, udah ya, udah ya. Ka hana maté ma bak geuteumeurak. Bahasa jameun tu, lagèe bahasa lawét nyoe, kita pikir nyoe kan gaul that aneuk dara lawét nyoe bahasa kan, bahasa singkat. Kamu mikes apa? Makes apa? Nyan nyang teupeue. Makes makanan kesukaan, mikes minuman kesukaan, kan bahasa singkat. Ipike lé awaknyan uroe nyoe na bahasa singkat, ka jameun na. Ureueng Aceh jameun saboh geukheun bahasa singkat, sampoe uroe nyoe na ureueng hana jiteupeue makna. Geukheun lé ureueng jameun, aneuk manyak hana deungoe tut. Nyan tut keu bahasa singkat. Tut meunyoe tatuléh TUT, tut. Peue ata tut nyan? Ya, an patéh na teutab bak Google. Tut nyang pertama T tuto, nyan bahasa. Nyang teurimah T tuto. Tuto nyan bahasa. U ureueng, T tuha, tut tuto ureueng tuha. Nyang keujeuet geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya, Aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Nyatong geukheun keu ureueng tuha bahasa jameun nyan. Ureueng tuha hana deungoe tut, ya, hana deungoe. Ya, paléng kureueng hana rugoe neujak dakwah malam nyoe kan teupeue arti tut ilée. Bahasa nyang ka muploh thon jameun. Bahasa mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Maka treb that kan? Yoh golom teuingat droen dan golom teuingat lôn nyang watée nyoe ureueng kheun na teuingat. Meunyoe meunan teungku kheun ayah Ibnu Hajar. Hai, hana habéh lôn peugah bak gata nyoe. Nyang peurtama lôn peugah aneuk lôn mata buta ban 12, nyan maksud lôn aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon ata hareuem. Aneuk lôn nyang inong nyoe hantom ijak bak teumpat maksiet, hantom ieu maksiet, cit lalée rumoh lam baca Quran, lam ibadat. Nyang keudua lôn peugah jih bisu. Makna bisu jih hantom peureunah ikheun keu gob. Hantom ijak saho, hantom ijak duek teumpat-teumpat ngon inong nyang mupat. Nyang keulhée jih klo, klo nyan hantom ideungoe gob mupat, sabab hantom ijak bak gob. Laén ibadat keudroe. Jaroe jih lumpoh, makna jih hantom peureunah ijok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom ijak bak maksiet, nyan meunan maksud lôn aneuk. Geutanyong Ibnu Hajar, "Berarti nyoe peurumoh lôn, ayah?" "Nyang keu nyan peurumoh gata." Balek keu Ibnu Hajar, "Nyoe kuteupeue nyan peurumoh kon boh lima pajoh bak-bak ai kungut." Nyang peureulée peugah nan teupeue nyang ka dikhan malam nyoe, nan teupeue kan? Gara-gara bak mita nyang haleue beuôk, geukirém nyang haleue laén di Tuhan. Bak mita nyang gét bunoe, beuhaleue geuh nyan bubek geupajoh, bèk beuteumeung pajoh ata hareuem. Geumita beuhaleue geuh lakée idin teungku. Rupanya geukirém nyang rezeki nyang paleng gét. Padahai peurumoh saleh. Peurumoh salehah, peurumoh nyang cukup jari geujok lé Allah, akai gét dan ibadat. Nyang keujeuet mita pajoh hareuem tanyoe, han geukirém nyang gét Tuhan. Meunyoe meunan maséng-maséng tanyoe tawoe rumoh teuh, ureueng agam neukalon teuh peurumoh droe, bèk neueu teuh peurumoh gob campak. Taeu teuh peurumoh droe, "Ya Allah, peurumoh lôn tari that, ya Allah, kakai gét, ya Allah, dan ku hantom meugroh bahasa, hantom meugroh su jih, ya Allah." Berarti beutingat yoh muda teuh le tapajoh haleue. Berarti alhamdulillah, ya Allah, nyan rezeki keu lôn. Ban ka geutanyoe saleh, tamita peurumoh salehah, lakée lahé aneuk-aneuk nyang saleh. Ban taeu peurumoh, ya Allah, dengku di peurumoh lôn, dihi lagée loudspeaker. Su lagée loudspeaker ranco meunan geureumang-geureumang. Pakon meunan neukirém peurumoh keu lôn, ya Allah. Berarti yoh muda le tapajoh hareuem. Nyan peurumoh, itanyoe ureueng inong tawoe taeu lakoe droe, teuma-teuma, taeu lakoe gob, ibu-ibu bak ot. Taeu di lakoe droe ti, ya Allah, lakoe lôn ganteng that, ya Allah. Akai cukup gét, ya Allah, saleh that, that, nyang gét that akai. 20 thon ka kumeukawen ngon gobnyan. Hantom kudeungoe su ma lôn bak babah gobnyan. Hantom kukheun jak lét ma meusigoe. Hantom kuyue jak pap ma ku meusigoe, ya Allah. Gét that gobnyan, ya Allah, Tuhanku. Dan 20 thon ka hantom keunong poh meusigoe, ya Allah. Gét that akai. Beutingat geuh yoh gadih le tapajoh haleue. Nyan geukirém lakoe, alhamdulillah, seulamat dan sukses seumur hidup. Mata lakoe, ya Allah. Hi, lagée panseur akai, lagée moto tang. Siuroe lhée goe jatah, keuneuk kan tampa teunak nyan jika jatah. Lagée ureueng jok bak bateau, jok sigoe, siuroe lhée goe. Pakon meunoe, ya Allah, dan ku neukirém lakoe keu lôn? Berarti yoh gadih le tapeubuet hareuem. Buka aurat, pajoh hareuem, maka nyan keu lakoe teuh seulamat dan sukses meurana seumur hidup. Nyang keujeuet meunyoe lakoe saleh, peurumoh salehah, akan lahé aneuk nyang saleh dan salih. Nah, teuh rumoh meunoe droeneuh. Rumoh-rumoh bantuan, kan, ibi bantuan lagée tsunami baroesa. Rumoh ureueng, jadi rumoh nyan, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapasoe teumpat éh ngon lemari, pintoe hana teubuka, payah lôk rot jeundela. Tapi karena ureueng po rumoh na ibadat, dia mugreb ibang di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Ureueng po rumoh na seumayang. Geukheun lé lakoe, lakoe ka siap. Keunong bajée teuluk beulangai, jakrong teuluk kanan. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh bak ma, "Nyang pat ko?" Udah peugét, Lôn teuh seumayang. Bagah beuh tajamaah. Oke, gét neupreh hai. Udah lakoe ka siap ka geudong. Aneuk miet saboh ubeuet, aneuk miet ubeuet, umu 3 thon, ngai plueng-plueng lam rumoh. Geubeudôh ayah geudong peurumoh rawi. Geukheun bak aneuk, "Sinyak, nyak, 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 bèk seungab beuh, aneuk, sinyak bèk seungab beuh, bèk jak-jak sahoe, bèk, duek-duek inan beuh, bapak seumayang lé mamak kah beuh." Allahu Akbar. Peurumoh rawi, "Allahu Akbar." Geutawa di rumoh lagèe aneuk miet. Seunang geudaté, lupi geudaté, taeu peurumoh sampéng. Ibeudôh aneuk miet lam ubeuet, jak dong di sampéng yah. Allahu Akbar. Buta-buta, ieu lé tu yah. Ieu lé tu mak. Idong lé aneuk miet. Ayah, Allahu Akbar. Sujud yah, rukuk yah. Aneuk miet sujud. I sujud aneuk miet keudeh bak tika, mi eu tadi yah. I eu lé teuma. Di ayah ka meupikiran nyoe, nyoe lé beudôh jih hok sujud lom. Bèk lé na rumoh lagèe nyan na. Na? Soe po rumoh? Oh, rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang pun na teuôt malèe mantong. Nyan, meunyoe ayah na seumayang, ma na seumayang, aneuk soe yue rukuk sujud, cit ka sujud laju. Nyang keujeuet meunan jih. Nyang keujeuet kan meunyoe yah jih artis, ma jih artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe. Aneuk paca ungu kan? Aneuk paca ungu ada pian. Gampông. Aho gampông, lé baca gampông na miu. Aneuk paca ungu, manyak ka jih meulagu. Ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV na aneuk. Manyak ka jih meu'en sulap, yah tukang meu'en sulap. Nyang keujeuet meunoe bahasa geutanyoe inoe jeuet di gampông Juli, nyang kurong Juli Barat nyoe. Meunyoe ma jijek, yah jijek, cit lahé keudroe, aneuk jek, pane lahé aneuk bui. Meunyoe ma manok, yah manok, teuntèe lahé aneuk manok. Meunyoe ma ureueng, yah ureueng, lahé aneuk ureueng. Meunyoe ma jibui, yah bui, hana payah lagèe jih aneuk bui lahé. Nya, meunan keuh lé. Pakon Nabi Muhammad göt, bunoe ka teupeue bak dasar Nabi Muhammad, mak ngon yah geuh göt. Abdullah göt. Maka Abdullah meureumpok lah ngon Siti Aminah binti Peue beda droeneuh. Memang jai dah lah. Malèe kok, kok. Aminah binti Wahid. Aminah binti Wahab. Wahid bin Wahab. Nyang keujeuet meureumpok sabe-sabe göt. Abdullah hantom pajoh hareuem, Aminah pih hantom pajoh hareuem. Nyan bak dasar nyang keujeuet lôn peugah bunoe, peungaroh paleng rayeuk ureueng chik. Nyang keujeuet Tuhan meunan geupeugah tanyoe. Meunyoe peureulèe aneuk teuh beumeureumpok lakoe ureueng beuet, tajok aneuk bak beuet. Kan lagèe tanyoe keumawé kan? Itanyoe takeumawe lam blang. Peureulèe bikab eungkôt krup, nyan peue taboh keupeue? Glang. Nyan teuh aboh adèe ka na, maté ma adèe ka. Keupeue adèe ka na taboh? Adèe ka aina taboh. Adèe ka mah meureudu nyan, pane na eungkôt krup wék-wék keudroe. Meunyoe taneuk kawé bikab krup, taboh eumpeuen glang. Meunyoe peureulèe bikab bacé, taboh eumpeuen cangkok. Itanyoe takeumawe lam laôt bikab eungkôt ié, meutaboh teuk eumpeuen cangkok ék ka. Ci neuteh teuk. Meunyoe peureulèe bikab ié, taboh eumpeuen surée. Rayeuk tapeureulèe beurayeuk eumpeuen. Peureulèe beuna teungku rumoh, beuna sidroe ureueng malém rumoh teuh. Maté-maté tawoe bak Allah na soe baca doa. Bèk taseumike keu donya sabe-sabe, bèk tapike lôn bah na peulisi rumoh ku, bèk tamong pancuri. Taseumike sigoe teuwoe lam kubu singoh, na soe peuingat teuh, na soe meudoa keu tanyoe. Paki di akhirat, meunyoe buleuen peureulèe beuteungku keu rumoh tanyoe, cok aneuk jak jok bak dayah. Jok aneuk miet saboh lam inong keudeh u dayah boh u blang blah deh atawa u Samalanga. Tajok keunan meulimong blah thon, iwoe u rumoh, ipuwoe ju lakoe teungku. Ai, artinya meunoe, ukeue geujak teungku jak lamar aneuk tanyoe, ka na teungku rumoh. Oh, peureulèe aneuk teuh beujeuet keu peugawée, jak gula. Nyang keujeuet geujodoh nyoe ka meunan ubak Tuhan. Ureueng beuet geumeukawen sabe-sabe beuet. Walaupun sigoe-goe geubalek lé Tuhan, tapi umum meunan. Meunyoe peugawée, meukawen ngon peugawée. Meunyoe peurumoh bak kantô camat, lakoe bak kantô bupati. Meunyoe lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe guru, peurumoh biasa guru cit. Meunyoe kon guru SD, guru TK. Meunyoe ureuëng meukat, geumeukawen sabe-sabe meukat. Meunyoe lakoe tukang meu-u alang blang, tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe ureuëng jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat. Meunyoe artis, imeukawen ngon artis. Neu-eu artis, ngon artis meukawen. Tanyoe tajak lakée artis, hana peue tajak lakée. Lôn ka kujak u Jakarta, baroesa yue woe lom. 10 malam lôn di Jakarta, 10 boh teumpat lôn jak dakwah di. Teumasok likot rumoh Ayu Ting Ting di Depok. Nyoe Ayu Ting Ting di Depok, kan. Nyoe likot rumoh Ayu Ting Ting, na meulasah ureuëng Aceh. Hana patéh nyang bak ureuëng nyang biasa jak u Jakarta. Sampai meurumpok Ayu Ting Ting bak lôn, jak tanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Hana kutuho lôn, ma, hana kutanggung jawab. Bila hana deungoe lé peue? Dakwah malam nyoe ka lagée dakwah gadong peugah haba biasa. Bukai lé. Nyang keujeuet meunan geupeugah Tuhan, meunyoe artis meukawen ngon artis, meunyoe peurumoh, meunyoe ureuëng malém meurumpok ureuëng. Nyang keujeuet Abdullah meurumpok ngon Ami, lahirlah Nabi Muhammad. Nyan lé nyang keujeuet makan lugap ngon ureuëng cit. Bak malam 12 Rabiul Awal, malam nyan teunang seungab, angén hana teuga that ipot, su'um that pihan. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat, warruh geuboh makna lé ulama-ulama, Jibril, Jibril, Jibril treun. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat, treun mandum-mandum. Sehingga kareuna le that-that malaikat treun, Iblih hana jimeueng treun nyang na i langét. Na Iblih nyang ka itreun ka trok sikarauh itreun. Bayeue ka malaikat ka geubuka sayeuep mandum hana deuh lé donya. Ibeudôh Iblih, basot. Itanyong lé Iblih nyang na i langét, "Hai, iba meulayeue hana jaweueb, hana treun." Sot Iblih nyang ka treun, hana treun. Pakon? Sweeping meulapéh yue. Malaikat le that-that malam nyoe hana kuteupeu keujadian. Maka Iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad watée lahé hana geuklik. Itanyoe pakon taklik watée lahé, awai na Iblih teumpéng, ipreh lé Iblih, plak lahé krueng iteugom. Watée iteugom lé Iblih bak pusat iteugom, iputa bak pusat. Iklok bak pusat. Pakon iklok bak pusat? Udeb tanyoe mihai siteungoh tahun. Nyoe pusat neupeuduek bak teungoh hidup ha. Neucok jaroe kan, neujeungkai, neupeugét meunoe jaroe neujeungkai, neupeuduek geuték bak pusat, neujeungkai u ateueh. U ateueh neujeungkai, sijeungkai u ateueh na até. Até nyan hinan keu iduek nafsu. Nafsu nyan geubagi Tuhan, meunyoe nafsu nyan gét tapeutimang, taát meu'oh gét tapeutimang. Na nafsu, nafsu mutmainnah, nafsu nyoe keuh nyang geuhi Tuhan. Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhanmu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah dalam hamba-Ku dan masuklah dalam syurga-Ku. Nyan nafsu nyang gét. Meunyoe nafsu nyoe hana tatu'oh kendalikan nunggu, ipeulop tanyoe lam nuraka. Ka? Neubalek sijeungkai dari bunoe neujeungkai u ateueh, neucok jaroe, neupeuduek bak pusat, neujeungkai u yup. Tajeuem peugah. Meunyoe u yup tajeungkai keudeh, sijeungkai u yup, hinan pih na nafsu. Nyan nafsu nyan meunyoe hana tatu'oh peutimang, iba tanyoe lam nuraka. Meunyoe tatu'oh peutimang nafsu nyan, seulamat ipeulop tanyoe lam meunyoe meunan syeuruga ngon nuraka sijeungkai saho lam udeb teuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet jikok jiputi bak pusat nyan lé Iblih. Nyang keujeuet ureuëng watée lahé mandum mo ba eu klik. Oa, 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 oa. Boh aneuk ureueng Aceh, boh aneuk ureueng Jawa, boh aneuk ureueng Padang. Owa, aneuk ureueng Inggréh. Owa, owa. Hana mat lahé aneuk ureueng Inggréh. I love you, I love you, I love you too, I love you too. You love me, I love you. Hana aneuk teutap owa. Nyan kalon. Maka Nabi Muhammad hana iklok bak pusat lé Iblih. Maka hadirin yang berbahagia, lahé teuh Nabi, ban lahé teuh crôb lahé Nabi. Jaroe bak tanoh ban 12, teuôt-teuôt teudong. Ulèe meutangah meunan watèe. Meutangah ulèe meunan teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat umat. Nyan, meusikot lôn peugah, neuwoe, neutanyong, neujok bak teungku, neujok kitab Majlisus Saniyah. Kitab Majlisus Saniyah, Teungku Lop, Teungku Kalon, nyoe. Nyan ban watèe lahé Nabi teucrôb lahé. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nyan, oh, jawaban. Nyang keujeuet ureueng Islam, meunyoe teukeudi maté, lam ie maté, teulheueh, teucrôb lahé. Maté teuh. Maté teucrôb, cit ureueng maté lam ie, kan teucrôb meunan ureueng Islam. Meunyoe ureueng kafé, cit teulinteung meunan. Man pakon uroe nyoe ureueng Islam na nyang teulinteung, Teungku, buet takam kafé. Jameun cit nyang bak ureueng-ureueng jak u laôt. Nyang inoe cit ureueng jak u laôt tu. Neutanyong nyoe watèe meurumpok manyèt lam ie, meunyoe ureueng Islam cit teucrôb nyoe meunan maku-aku. Meunyoe kafé ban rhot pom teulinteung laju. Nabi teucrôb watèe lahé. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuneuk beudôh nyang keu malam nyan geukirém dua droe Asiah dan Maryam lé Allah, geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiatu wa Maryam." Trok Asiah dan Maryam geukirém dari dalam syurga lé Allah, geubeudôh geuteugom Nabi Muhammad, geumat geubeuet. Geubeuet Nabi, meukeumat bak tanoh. Geubeuet na meukeumat. Pakon watèe geubeuet han item han teubeuet? Meunyoe watèe geubeuet teubeuet, deuh keumaluan jih, saban cerita nyang keujeuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawa lôn lé, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok balot Nabi Muhammad. Ya, watèe geubalot, ban geubeuet, geu-eu teuk muka, masya Allah, cukup meujeureulah, meucahya muka Nabi, bersinar-sinar, hana meulabô meusineuk darah. Ya, pane manusia lagèe. Geujeuet keuneuk, "Ya wilada tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Di lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Dan ka lheueh khatan, peue ka lheueh khatan, ka lheueh sunat. Keupeue ka lheueh sunat? Meunyoe ka lheueh sunat, ka sunat lé gob, ka eu cit. Sabab hana mungken ureueng sunat geusunat goh na geu-eu. Mungken ureueng geusunat goh na geu-eu. Geucok gunting geukheun dokto, "Ka, ka, ka, sôk ju ilu geuh, tuam ju." Lam nyoe keunan meukoh, kadang meukoh jak jaroe-jaroe gob paki. Peue nyang hana kalon, nyang kalon mita meukoh nyang kon-kon. Rumoh sakét Zainal Abidin di Banda Aceh, ipeugah, na nyang pernah meukoh ata aneuk miet bak sunat, nyan nyan ju meukoh. Sampai payah ba plueng Singapura, geutanggong lé gubernur, payah ba plueng Singapura, geuyue sambong lom. Hanjeuet sambong lé. Nyan nyang ikalon mita meukoh nyan. Meunyoe